Good evening, Ma'am Bukurumjari, Northeast Window TV ki dialogue ta meeting tabiriba punong putaram nokjari. Ngasi thamjariba khoi dialogue ki topic si through leadership priority of the moment Mla Nishikanta khoi asengba luchingba amagi matam oire haina khoi kasamthong kendragi independent mirep oina thengaraga ka khiba Mla Nishikanta na khoi phongdo khiba wafam si thamjari loina na khoi handak irang je hawrakraba matungda mamang chahigi me hum dagi rang ja hawrakra matungda series of event ma'am la e labse matungda akogi tongan ba akogi kano sing haiba tare laingak pai di basing akogi cabinet minister singi manung dagi mot manada bagi wafam ma'am lakpse koina ukre mami ma'am tahalak ba haiba tare akogi leadership sing reshuffle to bagi pot laite kaina chingba social media platform da ma'am viral oikiba adugi matungda amuk madugi poto laite haina sengdora khibagi akogi wafam su laire haiba tare aduna handaksi akogi Delhi the MLA tara mapanna khudik piraga koi chief minister hongdo hongjin tawbagi wafam se mayam dem confusion state amna thamba haiba tari sigi matungda yamna koi open noina haiba tari amna vocal oirakpa leidiba koi MLA kuki MLA tara se khaidokra matung lemhoriba yankhai sigi manungda haiba tari mari amanadi yamna bold oina open noina koi recently koi kanosi leadership se sindokadabani habegi wafam si kogi speaker obidi pasitabrata yauna kogi MLA Ramesor adagi kogi singjamai kendragi MLA Y Kemchan aduga kogi kaisamthonggi kendragi kogi ngasimak amuk phongdore haiba tare si wafam se leire maroina kogi MLA Nishikanta na thambasi lamdamase thoiba irang asida mi mayam ama kogi mi chani ga humpu hena laikhidraba aduga mi lising humpu gi mathakta displace oiraga leidiba mayam si economy sathi na so aba aduga koigi waraba marak sida haiba tare masinga si phabu loisina bai damakta road map ama yekpa puthokpa ngamdaba si koigi leadership ki true leadership ki magun yaudi habna chingba koigi mai statements de yamna sangna pi statement sida koigi point me ama include tawri haiba tare aduna masiga koigi hira masiga madi lena hujik ta sengna luchingba amagi hujik leiba luchingba se matik chadrabra masi sindokpagi matam si chaptan oirabra maruina lamdam se thoi beirang si losin bai damakta haibasi hiram sida khanane ne ba pukachabni khanane ne besar abina bai damak telection don laibire koi kai khumne jeriba panelists ahumdi ahan bada MPCC ke spokesperson oza Seram Neken oza taram nokjeri adisiba panelists on election bidibasi bureau head UNI gi oza SATYAJIT oza taram nokjeri ahumsu panelists on election bidibasi BJP ke spokesperson SURESH ni SURESH taram nokjeri ahan bagi sai SURESH lakchege SURESH akoi yamna hadaki voice raise tarokpasi MLA mamang da su ahumna sose akan akoi media da haibatar media ge thong da phongdo aganda maruina chief minister sindokadabani haibna kuching bagi tongan ba khoi gi mai gi kanu pi gre haibatar irang si losin ba matik jade haibagi in fact sumaina pi gre adu ngasi se amuk akoi kaisam thong kendregi MLA na thamak wafam si myamam leire aduna leiriba minister singsina bus amagi mamang da tongba ade MLA singkina maning da tongba aduga masi mamai chumi ba driver ori basna chief minister ni tongan ba myam ko gi cabinet ki myam minister sing unaki tar su ngasi fauba ko gi baroi sine purakna ba road map ma yekte aduna sigumba mayam si haiba tare ai matang dai ko tawjarake sina mara moira kanda matik sadre aduna koi asengba luchingba amagi matam oire ba wafam si maruina phongdoi kamai thambini han be okay thamjage hanu maktada ai ko panelists we biriba ai nuksiraba yambani tamone ken amade yamba thag phongdok chari hojik SURBALA na hangwa wafam duda ankarna hangbu duda ina haijening basai asi ba koi kanu angle khara dagi dam yengba yai hai tare amana karino haiba kanda isana isagi khong da thang yan sinba ma adagi amana karino haiba kanda karigumba khara gi damakta hairibo wai sing se vocal or private sam chingninga or wafam ni madam the honorable chief minister Sri N biren 2017 da March da wasak lokraba matungda ngasi phawda chief minister sin bai is every alternate week da adum cover da yaw leiram adum yaw leiram 17 da muk sille 18 da muk sille 19 da muk sille 20 21 22 continuously adum sillaga la 23 da koi yamna laibak thiba me ge hongi dum thodok si thokro matungda muk
Prime Minister Chief Pisile, Amok High, Home Minister, Amok Pisile, signature, Gimatang, Hangupakan, the Kangi, Kangde, ID Yawi, the having a single Lake, right there. I don't know who's sick, I know Haining was sick in Hamatamda. Manipur Hosik Lady, but Chief Minister, N. Biren, Honorable Chief Minister N. Biren, Sindur is a drug thing, Vera. Matik Chadriba, Assembly leader Udrisi, Yellow me, Kanamaki the Makta, Mitop, Kanduk Namaki the Makta, illegal detect, no illegal immigrants, detect, Namaki the Makta, biometrics, Lova, Horubagiraba, Hogi, Honorable MLA, Sir Nisikana, Adugumba, Assembly leader, Amasinbagi Matam, Uregan Harisa, drug thing Ubagira, Manipuraki, drug Mutana, Honabagi, the Makta, war on drugs to Ubagira, Popi and Talubagira, Natraga border, fencing, Kaba, Hobagira. Natraga Mito Mian Sasing Kanduk Nabaki the illegal immigrants in detect on Nabaki the biometrics. How do we get a first question? I hung second. Karigino Matic Chadris. Kariginova Assembly leader Odris. Assembly leader di Karino, Mantri over the Tokro, Mantri over you can chill Assembly leader di, Pam you can chill Assembly leader di, Assembly leader di Karino, Manipuri Satam Kaibi Aroi, Manipuri Yellow Kandi the money, Manipuraki drug Mutat Katabani, Manipuraki Aduguma Mito Miansa, Aina Yadabaduma, illegal immigrants in Kandok Katabani, Haina, Laura Live, Honorable Chief Minister, Matic Sadi Argadi, Karamba Minister, Natraka Karamba Emilian of Matic Sadi. I see them comes again. Madam Yammy White of Haitari, Yammy coming away. I couldn't maintain that to me, maintain my shenny. I could give Mataka Amanamu Hunjim Naraga, Amanamu Hunabado, yet never a chance, Loki, Hainova Malay Hansina, Sapuka Quaga, Nahara, we have Ramalay. Aduna, Sigumba, Yam irresponsible statement, Ama, leader of an honorable MLA, Amanachi Minister, the allegation Torpa. It is very unfortunate, much Yam liberty. Aduna Sigumba said, I sang about like Yam Tiba. Yam the Pazan of Matang, Yam Chad of Haitare. I question him the Hangzageva. Hosiki Hariba, Nani Hariba, the Gibokil or the Hariba MLA Minister Yorga, Makoi Marisa. I mean the Panzeroga, respected Natani, honorable Natani. I gave him a question of the Hangzageva. Hoxi go honorable Chief Minister Matik Sabe Haibagi Kudam Zikari the Pigger Rubano. Not a tool by Iran Zikadai the Gitoropono Habagi root course, Lady Honorable Emily Marine Hay Cow Rives I hanging him. Number one. Number two, Nasi Maniputa Emily Kara Amuk Akori support or me and Amuk Torani. Tokra, and the Biren Amore, Mamma Chief Minister Chilani Amore. Suchin Silver, Madam the Karino Habakanda. Nasib Lady Honorable Chief Minister and Biren, Tauri Tabaxa, Manipur Kanamaki the Moktanisia, Masida, Yanin the Prazam come in Pibi over. Drug King Masimanipur Kanama Odabra, Yellow me Kanamaki the Mokta, Aduma Mito, Kanopasim, Eko Kanabanatabra, Aduba, Bodo Fencing Toba, ILB Sanan, Akuri Kanabanatabra, Akui Americanano, Yellow me, indigenous people, Masi Yamzatra by Koiduni. Akui the Mokta, I know Tumba Kamana, Trade Kayamala, Hatkani Hiraba. Aduki cooking from the lap with a hat can and allow Adu honorable Chief Minister. A cool meeting machine on the Matic Saturdays. Matic Sa is a carry the parameter Udinova. A single leader is a carry the parameter Udinova, monthly Pomodra, portfolio of Pavamai Pivotova, portfolio of Pavamai Pyra, MLA Karana Mantri, Onamaki the Mata, Adama Minister Tainava, Minister Karana, Chief Minister Oimaga Sada, Adumba, Chief Minister Tainava, Madu Matamasi, not as a spokesperson of BJP, Amona Tamsake. Matayam Sade, and the Sigumba, leader of Manang, irresponsible statement, Mamma Peter was a liberty. I must say, personal opinion, I must say, Makata Kudamu, Nasi topics of Yauriba, two leadership priority of the moment, I was saying. Masi high honorable MLA Nishikanta. Honorable MLA said, Sigi Wahizi, Nani put a phone over Kabatara, the Kabaka, the Yogi, something can be on number one. Kabarama to the young, and Madame Masana to Nedum Hapakani. Kadai the Namo no Kadai, the people press statement, or Kanjade. Number one. Number two, true leadership, I was in nothing, Maru is Hosiki. Puxian single leader of the Garo, Karamba Puxian Samba, Masagi Pam, Gikandaba, Portfolio Naiba, Pamdaba, MLA Organs Levaki Sabato Gikamba, Mantri Organs Sabato Gikamba, MLA Organ Mantri Pamba, Mantri Organ Minister Pamba, Adu Masingo, Lady Bomakadi, Manipur Soccer Wagan, Manipur Santipur Wagan. I don't know how, but I know Tanzania message sentiment shop, I am no right about that. To a Queen Tari, Minister Seleni, Minister Seleni, MLA Mantri Kara, MLA Kara, Mantri Weleni have a Sigumba, Matangam Chade, Adom Mantri Pambina Gazu, Adomadongi Matam Lakibayai, so the Sulakani, democracy, Adomu, Tauriba, Chai, Yum Mai Sai, Nisida, Luhong Jahabi Wakalon, Tadobu,
ngasi manipur hawriba maise kadai da hawrakpano do honorable MLA amadi minister kharana kawgudaba phai maramdi karigino haiba kanda ngasi manipur da chaiba maise honorable chief minister n biren maisan banate honorable chief minister n biren yadaba manipur kanba pamdaba manipur thugaiba pamba kuki illegal immigrants in manipur maisan bane abse kawgino masida honorable chief minister da ko me am support torga manipur irang losinaba manipur saktam kaidana honabadi lairadana amu onjel ga chief minister da chaibase manipur nasai koi SURBALA hai bus thaur ga puri ba manipur wa aphoba mai ge puri se karigino aphoba mai ge da honorable chief minister puri masi ge mai gar ba khudam de drug thing bana sakini mi to khando bana sakini border fencing na sakini ILP hai ba chai kya de laur ga laiba ILP ge demand se kana na fulfill tom ki ge honorable chief minister en bere na madi lai ba BJP ge ngak na to bane adu ba dar ga si ba ILP mi to tagi ai ji si ge do re na ILP chanan ba mi ba ILP khudon tam mi ba honorable chief minister da fatte oma matik sa de ma je true leader na ti se kamai hai do no ba true leader oi ba ge ba honorable MLA na la ne ngor ko de Delhi le ri do number 1 question number 2 हाईबी ऑनरेबल MLA ngasi phawda karamba irang thokba jaga da natraga karamba relief camp da chatlaga kari tawba yawgrage ja khoi khabar dam to udena atai khabar da udaba to Shanghai Express da khoi ujade ba irang hek hawba da Delhi da chatkhiba sing adudi aidi sing asi ki platform ji da nei no pam de ba manipur da mai hawra cha khan da som da Delhi da nungai na 5 star gi adumba flat leiraga AC room da leiraga nungai na leiraga wangang padudi that's kari ai tare madu ai ta seng na condemn tong ni ba manipur ji mai sai bani manipur da lakpiyo manipur da ba mana hain bado hai biyo adu ba ama jo mo hai rake ma mat lengak si pa thajat ra de resign to biro MLA ma resign to ma tam speaker da se thajat laga loi re resign to biro yaning de jo hong hai ni mantri ji adum adu khudom chaw adum lo lai ya ni MLA jo oining re lengak si thajat ra ni adu local area development ban adum lo lai ram gani ya berarti thajat de harga de resign to biro ngam mo resign to ba ngasi manipur thui be rang se SURBALA hojik ke koi MLA mantri khara gi je ai haijar ke ba basi ai gi view ni se party ge view na the personal opinion ne kai no ai kan da tawri be rang se mantri khara jin chief minister gi pham ji pam ba chief minister ji chila ga di MLA khara na ma akhoi ji mantri oi ba yai ne ga na chance mu ye ga mu thorok ba ari khara ma na mu ka do ba as MLA ji MLA lai ba khoi sum MLA oi lai de sorku di mantri oi no ba chief minister ano ba mo oi dore na honari ba mi ji dam support dok sin ba yarroi khanga da mo onthoro ga dawni honorable chief minister en biren gerum quarter da kanu banglo do malak ne ba aduna assembly leader darkar assembly leader yamna darkar hoy khwai da gi maru oi ba dinga si topic sai na haining ba sa honest leadership priority of the moment have you aseng ba thamoi seng ba leader amagi matam ore thamoi seng ba pham na ngau ba leader gi matam natte masi priority oroi pham na ngau ba singi priority natte aru arui ba da amakak thamjarake masi ai Facebook da ubani honorable minister ma ming di panjaro ye microphone ga paira yam ngangi ba ma lei maduda sumai hai bani kari council of minister chief minister resign to the council of minister leitre aru da Facebook ki comment ira pa mi duna hai adu di karam lai rekta yauge na council of minister leitre ka chief minister lai da bani council of minister lai ga chief minister lai ga da bani council of minister leitre ga chief minister lai roi example yung mama sabak anda pillar me am da tor ka anda ko ne sat ai gani mathakta adu floor ma sem gani makhagi pillar do leitre gani sat tu lai roi ba SURBALA adu main to udana council of minister leitre ka anda chief minister lai da bani chief minister to the council of minister lai roi habi yaroi chief minister to pa tar ga council of minister du dagi khallaga chief minister ma ohen ba yai aduna sigumba prajada lana sandokpa sigumba jo Facebook ki angang duna irak podi am ikai jaba hai tare akoi mi jo oiri minna sibo khangra bara council of minister se to kanda chief minister to kada bani chief minister hana to ga council of minister to kada ban natte ba se masi matong honorable minister duna su khangbiyu yaraga de sigumba je public platform da haibi gnu yam ni kai jai maram aina haijari je Facebook to ujaba do haijabani sum tam jai okay akogi hojik ladibu wafam si akogi taseng harakanda MLA Nishikanta na phone do kibise have tare one of the akogi captain Mr. Karigumba interest khara laibagi high dibra have a port sima akoi sima posima thambire luga akogi taseng harakanda laidibu hojik leadership se matik cha de haragadi matik cha leadership ki parameters se kaina on gani chang si se have ge afam thambidi loina na akoi taseng na have tare sigumba tanja se chief minister na akogi waron drug hogdo kiba popi thaba thing kiba adagi illegal immigrant ma'am changsilakpa adagi forest encroachment ki ma'am FMR gi kai gi suma mayam si masi thengara
ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯔꯨ ꯍꯨꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ ꯀꯩꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯝꯕꯤꯔꯦꯗ ꯁꯨꯔꯦꯁꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯝ ꯃꯨꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯒꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯂꯥꯛꯍꯟꯅꯕ ꯃꯥꯟꯕꯩ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯉꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯝ ꯃꯨꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁ ꯈꯔꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯨ ꯊꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯩꯉꯥꯛꯁꯤꯗ ꯀꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯔꯤꯖꯥꯏꯟ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯊꯝꯃꯦ ꯑꯩ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯤꯀꯦꯟꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯄꯦꯅꯦꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯧꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯄꯤꯛꯁꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯔꯇꯤꯀꯨꯂꯔꯥꯏꯖ ꯇꯧꯁꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯦꯖꯤꯁꯂꯦꯇꯔ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯂꯩꯅꯕꯁꯦ ꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯃꯣꯠꯇ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯤꯛꯁꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯏꯁꯨꯁꯤꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯤꯛꯁꯜꯂꯛꯄ ꯄꯥꯔꯇꯤꯀꯨꯂꯔꯥꯏꯖ ꯑꯣꯏꯁꯜꯂꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯈꯣꯠꯄꯗ ꯅꯩꯅꯕꯁꯦ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯣꯚꯔꯑꯣꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯁꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯩꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯚꯤ ꯗꯤꯁꯀꯁꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯀꯟꯁꯇ꯭ꯔꯛꯇꯤꯕ ꯁꯖꯦꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯁꯨ ꯑꯦꯟꯂꯥꯏꯇꯟ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯕꯁꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯧꯁꯦ ꯂꯥꯏꯐ ꯑꯦꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤ ꯑꯣꯐ ꯗꯤ ꯄꯤꯄꯜ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤꯇꯤꯖꯦꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯁꯟ ꯇꯧꯕꯁꯤꯅꯤ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯝꯅꯤꯡꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯄꯤꯛꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯞ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯞꯀꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯂꯤꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯐꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯔꯣꯜꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯂꯣꯋꯔꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯉꯒ ꯃꯗꯨ ꯏꯟꯐ꯭ꯂꯨꯌꯦꯟꯁ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯐꯣꯂꯣꯋꯔꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯉꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯀꯥꯟꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨꯅꯦꯕ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯃꯒꯤ ꯔꯣꯜꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯩꯅꯔꯛꯏꯁꯤꯅ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯂꯥꯏꯐ ꯑꯦꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯁꯤꯇꯤꯖꯦꯟꯁꯤꯡꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯃꯒꯤ क्वालिटीꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯔꯒꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯂꯣꯋꯔꯁꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯤꯝꯁꯤꯃ ꯂꯤꯗ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯦꯄꯥꯁꯤꯇꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯗ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦꯕ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥ ꯐꯥꯎꯗ ꯌꯧꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯁꯟꯗꯕꯁꯦ ꯁꯤꯁꯨ क्वालिटी लीडरशिप क्वालिटीदुगी अहोब अवाटपनेना लौबा याय अदुना सिगुंबसि अखोय खितंग नैनबा मथौ ताय अदगी अहान महरकपदा अतोप पॉइंट अमखतंग थमनिंगबसिना चीफ मिनिस्टर हाइबसे चीफ मिनिस्टर सि कमायना खनगे मसि चीफ मिनिस्टर सि बाय कन्वेंशन अखोयगी लैबाक अमदा कारे इबा लेजिस्लेटर सिंगसिदगी अखोयगी मेजॉरिटी पार्टी की लीडर हाइतारेको अखोयना लेजिस्लेचर पार्टी ना हाइनेरिसे अदुना मेजॉरिटी पार्टी की लीडर सिना मागी एमएलए मैम दुना खनलबा लीडर दुना लैबाक सिगी चीफ मिनिस्टर ओइदोइनेबा चीफ मिनिस्टर दुबुदी गवर्नर ने अपॉइंट तौदोइनी अदु सोमदा असेंग मागी इन प्रिंसिपल दा लाक्तोइदी कइनो हायरगदी लैबाक अमदा कारेइबा रूलिंग पार्टी हाइतारेको मेजॉरिटी पार्टी की मयाम सिना यारे हेदना खनब पोतुनु ओइदोइने हाबा अदगी खनबगी पोतु लैतारगदी लौथोपसु मदुदा यावरिबा मागी टीम दुना हाइतारे लेजिस्लेटर मयाम दुना मेजॉरिटी ने यादरे हायरगदी मासे लौथोप यादोइनेबा सी कॉन्स्टिट्यूशन की करावै जगह इबनोदी खंगदे इन रिटर्न दी अदुबु कन्वेंशन दा सुमाइना लेयेबा अदु तारगदी अखोइनु जी हाइना टॉपिक सिदा लाकांदा मयाम अमा फोंदोकपसि लेइग्रे को फोंदोकप लेइग्रे अदु अखोइदा खितंग कंफ्यूजन अमा लेयेबा तसेंगना हायरबदा अखोइगी लेजिस्लेटर सिंगसिना मागी लीडर से पामद्रे हायरगदी मोइना अदुम लौथोकप याबा पोटनी अदगी अपाम अमा मोइना अदुम हाप याबा पोटनी मो मेजॉरिटी नत्रा अदुग हुजि लाइसिना मीडिया दा थोगा अदुम सिगुंबा कनो मैम से हंदक से खरा तोइना हाइतारेको अहानबदा ऑनरेबल मिनिस्टर खेमचान गी अमा इकुइ कुइदबिदा खोइ थेंगनाग्रेको मासु क्रिटिसाइज तवरे ही हिमसेल्फ इज द मिनिस्टर अर मिनिस्टर इज ए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर दी कबाइ तोगेदा कलेक्टिवली रेस्पोंसिबल ओइबा पोटनेबा कैबिनेट मी हाइजे कैबिनेट इज कइनोदा कैबिनेट मिनिस्टर मयाम सिगी मरक्ता
अमखकना वा मा हाइरेदना अतै म्यामदुना लोय सपोर्ट तौरेन लौदुइने सिनेबा कलेक्टिव रिस्पांसिबिलिटी हाइचे अमन अमा हाइरगा अमन अमा हाइबे याते अदुबु हुजु होरइबो पोति कइनोदा अखोय मणिपुर की सिचुएशन दि येंगुरकांदा ऑलरेडी कैबिनेट मिनिस्टर अनि एमदी सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन तान बदंग ताना मेगी तांग ट्राइन थोइदा एमएलए तराना सोइ तौरगा इन रिटर्न दा सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन पीगे दोबरेने पुथोरपदु कैबिनेट मिनिस्टर अनि मन यावरे रूलिंग पार्टी सिगी हुजु लेरबा गवर्नमेंट सिगी अदुगी मतुंगदसु अखोइना मनुंगदा ओमखटनबा पोटसे मयाम अमा उरे प्लेटफॉर्म मयामदा खन्नखरे अदु पार्टी की साइड तगी अदुगुंबा लेते खोते हाइबगी होय चनबीने अदुदी लेते हाइताबने लेते हाइबगी डिनायल से अदुम उठखरे अखोय सिदसु तुम गांगनागबने बा डिनायल से अदुगुंबा कइमते लेते पार्टी मनुंगेना अदुबु हुजिकति ओपनली मीडिया ता थोले मिनिस्टर अमगी थोखरे पानसु मदु यानिंगदे अदुने एवरी फंक्शन के तोबा मीटिंग तोबा याउती खोते हाइबा लेखरे अदुगी मतुंगदा अखोयगी एमएलए कैरावगी एमएलए रामेश्वरगीसु आइना निजंगबदा याम इकुई कुइदबिदा नीड फॉर ए न्यू लीडर एना अनोबो लीडर मा मथौ तारे मणिपुर पुंबगी ओइना हाइना हाइबमा अखोय थोखरेको अदगी ngarangsina एमएलए निशिकांतगीसु नीड ऑफ द आवर इज थ्रू लीडरशिप एना अमसु हाइग्रेबा अद सीगी पोट मयाम सी येंगुरगा अदगी सीगी ममांगदा अखोयना फुल्ली कन्फर्म दी तौदबदा ngasai सुरेश ने पनबी के बा 19 एमएलएस न सोइ तौरगा सिमिनिस सिंदोकपियो हाइबगी अमसु लेग्रेको अदुना लाइबा होल प्रॉब्लम मयाम से येंगुरगदी सी बीजेपी मनुंगी ओइबा अचौब इशू अमनेबो बीजेपी मनुंग हाइबदी रूलिंग पार्टी गिनी अदो अखोइना कांग्रेस पार्टी अमोइना याम कन्ना मदुदा उसंदबदी याय अदुबो मणिपुर की पीपल ददी यामना कंसर्न ओइबा कइगुदो हुजिक प्रजासी 20 months से कइनो सांग्रबा मतमनेबको 20 months सी थोइबा कन्फ्लिक्ट सिदगी वाबा याब वारबने मी मयाम अमा सि रिलीफ कैम्प मी सिजलइबा खोचलइबा अइना लोइना मक पनमंगमद्रगसु याम थोएबा हुजिकसे अदिगे जिरिबामगी थौदोक लेरे ख्वाइदगी ट्रेजिक ओइबा ख्वाइदगी बार्बरिक ओइबा हाइतारेको अदे हुजिक स्टिल हुजिक कमल बाबूगी मांगिबगी पोट अमसु फोंफों सादन लेरिबको अदुना लाइबा पोट इशू खुदिमकसे अइना पॉलिटिकल पार्टी अमोइना ब्लेम तौबो नते बसिदी एवरी पीपल अयामना लोय हाइनरबनेबा लेरिबा गवर्नमेंट से नंबर 1 सोली जे कइगिनो मोय डिसयूनिटी ले मनुंग द लिंजेन मानते सिदा कनामतन येत यारोय मसी चुम्मा बवानी लिंजेन माने येनी येत पसु यारोय लिंजेन मानते ब डिसयूनिटी ले अदुगा तौगदबा अखोइना अपाम पीपल की इंटरेस्ट ता तोंहनिंग ब थबक मयाम तौरक्तबा मयाम ले अदु सिगुंबा मयाम से लाकपसी कइदोगेदा मणिपुर खक्तगी वानते मपानदसु अखोइगी मपानगी मियोइसिंग हाइतारेको अखोइगी कनोना फॉर्मर गवर्नर ना उइकेना ngarang nahan ikui kuidabida magi kainomsu अखोइना उग्रेको मागी कइनोदा हाइतारे करिनो दु इंटरव्यू अमा खक्तरा कइनो उइकेगिदो कइनोने प्राइम मिनिस्टर ना ngasi बौदा मंगोंदा थागिबा कइनो म्याम से द प्रिंटर माने अदमाइना मंगोंदा प्राइम मिनिस्टर ने मणिपुर लाग सुरा लाखिदबजे करिगिनो ना मागी नुंगनांगबा माना मागी सिदे मागी पोस्ट थादो गांदा हाइतारे फॉर्मर गवर्नर ना अदमाइना हाइगिबा लेख्रे अदगी सिगी मथक्तसु ममांगदसु अखोइगी ऑनरेबल सीएम नजो अदुम इरांगजी थोअबा मतुंगदा मेगी तांग कुन कुनमाथोय अदाइदसु अखोइगी एंटी टेररिज्म डे की स्पीच पीबदा इम्फाल की सेक्रेटरी हाइतारेको फेलियर ऑफ लॉ एंड ऑर्डर अदगी इंटेलिजेंस लैप्सेस में अमम लेकी अदुना सिदगी तौगिबने मा मसानसु एडमिट तौगिबा पोट खरा लेखरे सी कशु होंबा यारदो मीडिया दा लेबो पोट नाक्तनेबको अदुगा अमसु हाइगी जुनगी तांग कुनगी दाइना निजंगदा नॉर्थ ईस्ट लाइव की इंटरव्यू दसु चीफ मिनिस्टर मसामंगना सेंटर नदी याम कना होनरी सेंटर इज डूइंग व्हाट इट हैज टू डू माय लैंग्वेज दो अदुबु इट वाज मागी असोइबनी हाइदना फॉर नॉट कंट्रोलिंग द क्राइसिस अखोइगी असोइबनी सेंटर नदी कना होनरी कान हाइगी थेंगनग्रेबको अदा लाकदो फमदे कइनोदा ऑनरेबल सीएम मसामंगना मागी वीकनेस समदे माय गवर्नमेंट की वीकनेस एडमिट तोबा अनिर अहुम यावरे अदुगी क्राइसिस सिगे मरी लेना अदगिदि अमु हुजिक थोले रिपोर्ट से अइना ngasai panjagiba दुबाइना ख्वाइदगी मरु ओइरिबदी एमएलए 10 सिगे मनुदा 8 अमदी बीजेपी नि अदुगा लेमहोरिबा अहुम अमदुसु रूलिंग पार्टी द सपोर्ट तो एमएलए गाक्तने अदुना मसिगी वाथोक्सी अखोइना सुम येंगुबा मतमदा रूलिंग पार्टी की ओइबा इंटरनल प्रॉब्लम मयाम अमना एसोसिएट तौरगा लेयबा हुजिकसे
aduna sigi live pot says da particularize oina MLA aman adu hai aduna adu hai ha bija khoi phai pate hai jaroi okay achumba di prajana dum loi khangani kai nu ase adu bu akhoi na mayam na khangada bidi kai nu da government amagi tawhom thokpa prajagi life and property protect tawda basic duties hai masi phajana tawdre adagi manipur da constitutionally manipur gi akhoi gi ga hatare constitutional mechanism ji fail oi have the already supreme court na haigre supreme court na haigi bu lai gre ko okay sir manipur the absolute breakdown of constitutional machinery in state ena august 2023 da aduna live report me amse loi na yengora kanda political gi nata da supreme court magna sudum haire dena aduna 20 months da laigriba government ji asoiba amadi asonba mayamse sina tawr kan hujik se mathang phongdok narak pra hai base okay sir admai thamsai okay sir no ai akoi gi hokriba tha khara sida utliba asoiba asonba mayam sida maram oire haira kanda akoi gi lengak puri ba cabinet minister singi manung dagi haiba tare akoi gi mogi BJP manung dagi siguma mayam se phongtorak gi maram ma oigadra haibasi akoi gi ojana thambiri aduga loinana akoi gi hadak si haiba tare akoi gi miyam gi maroina akoi gi miyam gi thoiba irang chidai thodok wathok mayam da akoi gi achoba role loriba CSO sing haiba tare akoi gi mamai chumaga chatpani adama adugi posama choba thodang lori aduga akoi gi sigi site gi handak se khoi yam kano tawtane kui kui dinga da pena da ba akoi gi jiri gi mi hat ke ka tholok matam da miyam gi site gi haiba tare yam large scale oina akoi gi MLA minister sing gi yumna changkhilaga ama ngata tho hanba ngatang akoi gi sentiment na adugi henbagi pena da bagi pot mayam am laiki tabutuba akoi gi hujik tawraga chatliba kano dagi haiba tare CM Sindu Koto Habigi Akan Baksimak later so Akogi Puminari Bakogi legislator Manung de Habatari Sigumagi Chow, Hope Lak Pasimna, Tims and Little Bangamdre, Ojansu Tambiri, Luna Masidama Pan Tolak Pasimanung, the Hope Utok Sarapneva from to Lady Yamuaje. I just said the Lak Yozako is lady political scenario. See legislators in Manung the Gikogi, Mot Manarakta Ba, Poselade, Amarom da, Kogi, Nahansi, Sipness and Pondo Kib, the Kogi, Nungaina da Ba, Sigumai Pocheme, Mam later goes Irang Sihana. Lotion Sabi wa form su thamki lenga kogi puminari besing marakta sumaina kogi voice amakak thoklak bahai tare masi kamai thambini ngoja surbala kogi ruling amasung kogi main opposition party ki opinion habit mem koi habit tabi reko masi koina thamjaning masi han hambada kogi masi asi India as a whole masi kogi structural problem am tang habitang thamjage ba kogi India as a whole kogi political parties sing se Congress khangde BJP khangde any party khangde message akoi true leadership emerge to baje I suppose akoi ki state se hairo ne BJP ki kudra mangale har kunthra ni phule ge hairo madugi message akoi ki moi kanano oi join khotto na habise akoi ki India ki tradition da India ki political party ki tradition da akoi ki New Delhi na sum decide to ba aduna akoi ki leaders sing akoi ki kanum to kan Delhi da loi da air dash to loi party urban the pipe ching ri machine akoi si Manipur ki legislator me Manipur ki people me am ki boy started with the Delhi rum da sum chat pe se masi Manipur da nate ba whole India si ki akoi na New Delhi na sum control to bagi mami me de sum laibra hai basi me tham jage ba masi sina kadai da kari so la ka matam da choose and pick ki problem laibra hai ba problem lai bhai di leadership che mathanda emerge to director mathakta akhoi high command khalag si halu aduga list aseng high city suppose me kunthra lai matam da decision mi ani tholok matam da ani do bot hadaraga leader oyu haibadi aseng badi madugi tradition du lai leite aduga adum masi overrule toroga ya mana center na haibadu non chapasina masi gi achoba dilemma ma lai aduna akhoi gi legislature mayam leader mayam se yar kai New Delhi please tawna bo hotnei haibasi ma yan thamjage ba ani subda ina haibet subla khoi thamjabe ya basi hojik Manipur da habe constitution chale se akhoi se hojik kainom tawkanda Pai Pate leadership have a country constitution, everything boil down to constitution, boil down to never. Idea quite exam tab syllabus of lab downer. Article 164 matung in a governor chief minister Kando in a Manipur chief minister country anywhere. I do go 164 then 167 says that even governors in a Wangamba. Assembly the Gamba, the President, Parliament the Gamba say, Cabinet to na eve to Pidori never. Aduna real rulers say India Kanano, Prime Minister never. Manipurana Kanano, Chief Minister never. Aduga so India scenario, Hamatam, the Karumba Union Home Minister, Pazana Dilto, a Haita day.
अखोई इंडिया की कॉन्स्टिट्यूशन की मतुंग मधु सोई से होम मिनिस्टर दु नते मधु सोई से प्राइम मिनिस्टर दु ने कई रा काना काउंसिल ऑफ स्टेट है से माना कमांड तवी माना चीफ ने मणिपुर दा अखोई की चीफ मिनिस्टर की मखा दा मिनिस्टर अमना रिवोल्ट और अब अदगी थब अम सोइराबा मधु दा सोरक तुच काना है काना चीफ मिनिस्टर ने कई रा काना कॉन्स्टिट्यूशन दा यावरीब करीगुंबा ऑन द एडवाइस ऑफ द चीफ मिनिस्टर काउंसिल ना गवर्नर दुना माई काउंसिल मिनिस्टर एनीबडी सिनबे यायब अदुई तादी प्राइम हाजि आइना मिसे सिनिंबा हपनिंबा हपतादी माना सोइराबदी आइगी प्राइमरी ड्यूटी नि हाइबसे लायब अदुना इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन दा इंडिया सेंटर दना प्राइम मिनिस्टर स्टेट तना चीफ मिनिस्टर फुल पावर पी हाइबसे थमजगेबा मसी के से हाइपेट तौनो होनब दा थाइना चीफ इलेक्शन कमिश्नर टीएन सेशन लई मतम दा अखोगी कक लखाइबम यावखरे पॉलिटिकल पार्टी मैम से अदु पॉलिटिकल पार्टी मैम अखोगी इलेक्शन का तौदबसे सपोज कांग्रेस की हाइरो ने कुइना अदगी बीजेपी के हाइरो मोगी इंटरनल इलेक्शन बोडिम तवी मसी की तौबदा चे थागलु अदु तौवाइना कक तखाइरपसे अखोगी टीएन सेशन ना तौमतम दा तौबगी लई आ मोने चुम तवी लाले तौबी हाइबदुदी अदुदे आई थोनजोरेको मोस इलेक्शन तवीसे चीफ इलेक्शन कमिशन की मदुगी रोल अमा लई हाइब थमजगेबा अदुगा हौजिक मेन इशू अखोई ngasai thambiriba leadership ki se masi leadership se command leke hakanda leadership sida akhoi gi mo the responsibility am leiba ngasai akhoi ajani thambike duaina leadership se taw kanda magi main duty je ken hakanda ai gi lam je leiba praja lam property ma'am se thawai mai maroi da nupi angang solapa typing se dadi sigi tanja dadi magi leadership ki magi quality do emerge tor ka dabane nupi angang solapa adagi angang innocent maroi innocent taso nupi angang ne ho soleise madu magi full quality do emerge tor ka dabane adu man mai nam se hai se assertion of power nam se leiba karigumba constitution na schedule 7 gi matung ina public order se manipur government ki magi duty ne public order se karumba article 356 data di center lo hidoi ni 355 le ga na direct presidential center na pa hidoi ni hoji ki situation de di akoi gi RTI to matam da article 356 laite na kum eba ari parliament MP na hange adu article 356 laite na kum eba parliament akoi MP na hangba da adu itadi public order se hoji chief minister na pa eba sigi matang sida khoi na thamjaring na jiri bam da karimom thok matam da akhoi na pam se public leader moi ta de agi yung gi anga ama solap ka tar di chief minister sina takhai ba ma change ba takhai ra di ma praja harau doi ne aduna praja na mayam na hari sina akhoi gi manipur da irang thoi ba se masi karam ta haja ge ba akhoi gi america da thaina twin tower thugai matam da america na mi ma attack taw da al qaeda da target taw idana smai taw da manipur da akhoi taw rai se hojik taw rai se marwe na mayam haina rai se illegal immigration drug trafficking aduga arms and ammunition pusalaiba akhoi gi moi map se wa suspension of operation to yawi aduga natab su yawi makoi sing je crackdown ama major crackdown ama tawtar di major crackdown se masi tawda se kai mapi phabam change drug to su akhoi gi driver gumba macha masu phaba nataba मैम की पिन मैम किंग पिन है किंग पिन का ड्रग लोड का फादे करीनो है इशू में लाएब अखोना पाबसे मनपुर की प्रजा पाबसे सोमद है थमेब चथरपद सुरबला अखोना सूम कई उजगे है अखोगी लेजिस्लेटर मैम मरक्तने डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन लेबसे एक्सेप्टेबल ने है मखाद मी निफू लेगेरा यांखै लेगेरा moi tara na ai support tawira tawira masi mioi ba si imung amda mi tara lebada even nupa nupi macha fu different opinion lebi ya adu ke legislator is lam ki kendra am gi represent tawina mana dissent leiba man opinion phungtor pase masi kaisu kaidi na thamjage adubu internal democracy leita di manam internal manung da moi BJP ki legislative party ki khanab ni khangde BJP ki moi fohon ni khangde madul moi na khanaraga open da tholak pase masi de kitang phajaba watli en thamjage open da tholak pase yar ka di manung da tawgada bani aduga manung da dissent phana lerasu akhoi gi ahal laman na suppose akhoi phana haina bada phana mari yana su ahal laman na adai akhoi na yana khibam da toksi na tawgad maina majority carries the vote majority na habdu yabad waina madom na consensus ta chatra kan adom na tawbado madu du legada bani thamjage ba sigi election akhoi na hojik thambase akhoi gi center da torpa kan sida read and command hanam lei read se akhoi gi suppose akhoi gi manipur government gi read ta akhoi na yam kana praja na pien da bamna suppose akhoi lambi chakka ni haidon gai ngarang se gai thawini haina ko masida lambi thingjale langdi thingjalap ko moina wahai sina basi trespass kaina ko atop mi gilam da changchala bagumba wai sum bayam phata wai sum sineba masi bayam phata ba council government of manipur na kari to ba ya ge have kan government of manipur ase yam tin powerful ni chief minister je mana executive sumana control to ni legislature sumana control to ni police sumana command to ni aduna masida maduda
लेबाक की ट्रिजन ने बमची से लेबाक अम थुगाई न बंगांगे से सिटिजन प्लस ट्रिजन अनुबा लो जुलाई दगी चलिबगी मतुगिन न मसी ट्रिजन ने लेबाक अम थुगाई न होना बचे मसी थुगाई बचे ट्रिजन द मान एफआईआर तौब याय एक्शन लौखट पे याय मणिपुर पुलिस इन्वेस्टिगेट तौब याय एक्शन लौखट ल तारबि मोइ अमन तौरोयबा अदुन अखोइना सुम मणिपुर की सिचुएशन सुम जौकांदा इरांग सुम तौरिबि सिंचे सुबला सुम येंबियोबा मोइना सुम इरांग सुम तौनी अदुगा क्रैक डाउन तौरगा फाबगी अमा तौदबसिना मोइदने अखोइद मी कीदब अमसु लाएबा अखोइना तौरिखै याय खोले तौबसे अदुना अखोइना लीडरशिप सिंसिदा अखोइना पांबसे क्रैक डाउन तौबियु अदुगा की पिन मयाम से तौरगा तौबियु हाबसे थमजगेबा अदुगा सागी इंटरनेट डेमोक्रेसी की द सेंटर चंगै तपचरमगेबा अतुप कंट्री योंबा जो बाइडेन से बोट लेट मेन तौरमे अदु खतंग अनपॉपुलर और मतमदा कमला हैरिस नम सिनगेबा यूएस दा सुमाय तौदा सुगुंबगी स्ट्रक्चर से अखोगी इंडिया दरी क्या लेतेबा सपोज अखोई इंडिया दरी सपोज बोट कादब मीसिबो दुम चीफ मिनिस्टर ओबियाय प्राइम मिनिस्टर ओबियाय इवन अखोगी मणिपुरी काउंसिल अखोगी लेजिस्लेटिव असेंबली अमा खतंग लेको अनि लेबल लमदा सपोज इंडिया के हाइरोने पार्लियामेंट बोट सुंका कादब राज्यसभा की मीदो अदुना दुम प्राइम मिनिस्टर सुनु ओबियाय सुमगी स्ट्रक्चरल ओबा अदुका पब्लिक का समनतब मीना लीडर ओपा याबगी प्रॉब्लम लेबनिना इंडिया की से अखोई सुम खनबदा political party की रिफॉर्म अमा तौबा constitutional रिफॉर्म अमा तौबा मदुंगला कांड थ्रू लीडर से थोला कदो माली हैबसे थमजगेबा अदुबु मणिपुर की कॉन्टेक्स्ट पुसनबा कांड मणिपुर ददी लीडर ना मणिपुर nga ई हैबसे थमजगेबा एग्जांपल अहुम गतंग पिजगेबा यान हम कांड अखोई की मणिपुर की स्टेट फॉर्मेशन से यान हाना ले कांड हिस्ट्री द चक्कान सपोज 33 दी हम हाइनी दको मसिद मोइरांग लुवांग अदगी अखोई अंगोम के केले मतम से मोसिद मोइ मैप से यूनिफाई ओइदर कांड नोंता लारियम पाखंग मन निथौ ओइदर कांड मणिपुर की लीडरशिप थोला कांड मणिपुर की स्टेट फॉर्मेशन हवी को अदगी अखोई की पिक ता अखोई की 15th सेंचुरी दा कियाम मतम पानबा मतम दा महाकना मागे लम चलगा म्यांमार के निथौ सिंग जग उनरगा अखोई की निथि तुरे मथकता सना की पुखम दा चाक चामिनदना अदवाई तौदना लीडरशिप तौदना मी मैम खोंजली है थमजगेबको अदगी एग्जांपल अमना कोई खागेम बगी लौसेबको खागेम बना अखोई की लीडर हैबसे अखोई मणिपुर लीडर मतमदा खागे मसी येंबियोबा अखोई लान चलिब खोलि म्याम से मसा मगना ममांग दा कमान तौरगा चटपा अदुना मणिपुर से खागे बोइगेरा गरीब नवाज पामही बोइगेरा बेगर चंद्र ओइगेरा गंभीर सिंह ओइगेरा टिकेंडेज ओइगेरा कमान तौरगा लीडरशिप ती मखन मखन लई रिसेंट मॉडर्न टाइम्स दा हिजम इरा बोट अखोइना निंगसंगी अदुना मणिपुर सु ट्रू लीडरशिप अमल लई बसे मासी एनीबॉडी ओजेसनु any political party ओजेसनु ट्रू लीडरशिप हजि थोलप मतम दरकार ओइरे अरो लेरिसनसु अदुम ओइबिबा ngamnabasु एस्टैब्लिश अरो होना बिउ मदु लेरकांदा मणिपुर दुंगाई दुइनी हेने समजक ओके सा अखोई की तसेंग नौजिक लीडरशिप ट्रू लीडरशिप सिमा यामथिना दरकार ओइरे हाइबसिमा गिदि अखोई यामना पोंगे हाइबा तारे मैम हाइनर एसी के पोचे लेरे अदुदा अखोई ngसाigi ओजा सिटीजनसु याम फजन थंबिखरे दुका मनुंगी अखोई इंटरनेट डेमोक्रेसी से मोगी मनुंग हाइबा तारे अखोई इंटरनेट अखोई डिफिसिट मैम अमा लेरकपसी मनुंगदगी यानदबगी मोटिनदबगी सिगी ममी अमा मनुंगदगी कॉन्फ्लिक्ट हाइबा तारे अखोई कैबिनेट मिनिस्टर सिंगी मनुंगदगी थोलकपसे सिमक्सु यामना अखोई मनुंग यामना फजदबा हाइगद्रा मनुंगी यासिनबा ngamdaba सिगी ममी सिमजु जाम चाव तारे दुका आई कनोदगी अखोई MLA निशिकांतगी कनोदगी माइक स्टेटमेंटगी कनोमतंग कोट तौजरकांदा आई दासुरेस लाक्चगे हुजिक तसेंग हाइदिसी इरांग से लोसिनबैदमक्ता रोड मैप से लेत्रि हाइबदे सोल्यूशन पुरकनबैदम रोड मैप लेत्रि हाइबदे अदुना अखोइगी अफबा असेंगबा लुचिंगबा ओइरबदी लमदम सिदा इरांग के पुसिलकनबैदमक्ता रोड मैप सेमा अखोइगी थमफम थोकपनी लेफम थोकपनी अदुना हुजिक दरकार ओइरिबसी मणिपुर से मचे तागदबा सिदगी कनबा सिमक यामथिना दरकार ओइ अदु मसी ngamdre aduna masi road map su leitre aduna incompetent leader oire have post wafam se la ise loina nisikante wafam si su leire aduga yamna hujik mayek seng na phong dorak pa khoi gi ningsing bayai khoi gi NPP gi mekai de gi sabte khoi konra sangmana ka su tham gi basi NPP di magi support che khoi kano de gi withdraw tawre BJP kano khoi gi maru oina Chief Minister biren haiba tare masi si leadership change tawragadi moigi ngasai decision do consider to haiba phama thami sidagi akhoni yengba yabasi kayamog yamna khoigi leadership haiba tare biren government sidai sida thajabasi kyam mangagi haiba tare sigi pochim su wahang lai haiba tare duna leadership ki question swai gi steni dasures kamain thambini ai thamsake ga kitang ai matam logjage warogiro aina han bada thamning mase khoigi kanona Panelists anina
यामनी ना थम खिबा सिंग दुदा कईगुम्बा सप्लीमेंटरी हाइगद्रा दे कईगुम्बा खरा दुम क्लैरिफाई तौजगे तमोना थम्बा में यावे ngasai सुप्रीम कोर्ट की अमा अगस्त आगे 2023 दा मोइना पीबा रिमार्क अमा तमोना पल्ली अदुगी रिमार्क तो अगस्त की तांग अमा 2023 नि if I'm not wrong हाय तारे अदु द हाइबसी कमेंट नि मदु कनो सुनते डिसीजन जुनते नतग जजमेंट जुनते अगर सुप्रीम कोर्ट की कनोना पीबा कमेंट जे आदि एज पर एनडीटीवी दा हाइरे रिमार्क मोइना मोइना उले सिदा हाइरे there has been an absolute breakdown of constitutional machinery in the state for the past 2 months I believe the port se kai no hai ka choi be ada bai ta se august only past 2 months kini adu investigation going on tawre FIR gi matang na moi gi comment period adu matak da opposition da president rule lak na bagi damak ta koi gi ammonian pire ga na adi kari ha tare khudong chaba pire ga na do mendi tv na tawi aduna sidai na haning se kai no hai ka लैरी से कहीं सरकार थुगाइब पाम ग्रुप लैरी नंबर 1 मणिपुर याम लूरी हौजी थोइब इरांग से सरकार से थुगाइब चीफ मिनिस्टर छिनब सिगी डिमांड से कुकी की कंगुने याम तवे सिगी डिमांड से मैतै नम यौसिल से करिगिनो हाबि क्वेश्चन नम लैको आइगी ओपिनियन कुकी हारिब से यौजे खोइ येंगनब ओरे कुकी इलीगल इमिग्रेंट से खोइ येंगनब ओरे था निपान गे अदुगुम अंगांग अदो हटपजे कुकी इलीगल इमिग्रेंट सिंग हटलेना मैको एमएलए मन ओपनली हाइग्रे मोइ लमन खुमने सिगुम लूरब टाइमिंग अखोइगी अदुगुम्बा मयोक तो वांग खलबा अखोगी मयोक तो सथराबा अखोगी मयोक तो नवई कापसिलाबा मिचम के हालाबा नवई न कापतन हालाबा नुपी अंगांग के हालाबा सिगी कंगुना तौरिबा डिमांड से द मैतै कंगुना मक तौसिलै से करिगिनो से क्वेश्चन हम तौनी कनागी मरुना यामना रेस्पोंसिबल ओइबा एमएलए खरा गांगना स्टेटमेंट जी मानरक चीफ मिनिस्टर सिनबा कुकी इलीगल इमिग्रेंट सिंगना दे बीन डिमांडिंग फ्रॉम द डे 1 से कइनो हाइ कान रिमूवल ऑफ चीफ मिनिस्टर हाइबने Honorable Chief Minister and Biren Lok Wai Bane. Sigi demand Akui Maraki, Akui Namok Chilako Taragadi, Akui Madu demand to Chiliva Singhu, touching the cookie, Yana was a question among lightning ever city. Missam Haliba Tatargan, Haliba cookie, elegance in the demand Toriba, Chief Minister Simba Ibasida, Akui Evelina, Nangaba Samana boy, Akui Tumana political party and Nangaba may take electric Taragadi. Cookie Singa demands in manner of Rivers, I don't talk about. Makoi irresponsible. Citizen or another responsible leader Nikamina Higher. Quite the Maru was a Tamoni Tambiva. So me live in a poverty. Live in a poverty can buy a leader and quite the Maru without down. Madu Matata upon the Satam Kayam the Bible say, Emily was overkanda or overkanda integrity of Indiana and was a Lodize. Kai the Naba. Manipur Satam Kai Taragati Madu leader of a Nateva. Chief Minister, Honorable Chief Minister, and Chilaga, Manipuri, 12 Iran, Solution, I was a Karamba leader, Karamba ground, the commitment Pig Haribano. Oh, Yana Revolution, but I can't. Popisa Taro, no, my mother, Puro, Bangladesh, Puro, Bambu, the Puro, no Popisa Taniman, the Taro, no, the Tony Mataro, separate to low Arga, Yanagi, but they come there. But my queen Toriba demands, Madam Chade, Pigo, have never. Masi Pigo Targa, the Manipur, and it Hokani have never. Madu told me highly Sikanano, Chief Minister Ember never. Masi told the Palm River Semanipurani told the Palm Sikanano, Manipuri Praja Queen never. Madu when I queen indigenous people. Yellow me a queen never. I do that a queen of Pamba, a queen of Pamzava, a queen of Tower, Nunda Tabaki, the Mata, Lebaga Ladyba. Manipu Kaibi or Manipu, no separate administration, no excuse for the drug traffickers. I don't get illegal immigrant in my family to have a Suana Conjel home, form allowed with Sikanano, Honorable Chief Minister never. Prasagi demand come at Tabaktoris. She may have the ILP in a Sakine. Manipuda ILP channel was there. Kanana, Honorable Chief Minister. I don't know what Chief Minister would want to the Manipuda ILP. Congress came at Congress within a day. Demand Torgal at Tamoan and Kambi. Many years demand Torgal like an amount of people on day. Madu people couldn't with the Chief Minister and listening Makadane. I do with Aragati. Prasana Pharmacy Manipukai, the Vani Prasana Pharmacy separate administration. P the Maneva. See Piro Sikailo, high Sikanano Chief Minister and Birene. I do with the Mokabu cookie in a Maji Chief Minister, the Loco, I never never. See the Manja Michael may take you, Maraki, Maraki, Taragati. Where we will go. According to Future Secretary, we're going to give a see. See the name like talk like in Pazella Toxeva. Isabu Manavata talking on a Sirido. I do hardly the missing the demanding to take a corner Taragati. Are we against the Maitai or are we favoring the cookie illegal immigrants? I hanging even see. See, Emily, nothing with the Pashapai when you have I wouldn't have to go. I wouldn't put it away, but I do hanging the day. Masi Prasasi make up Tova. Cookie with Minister Silo High over Maitai with the hanging Seva. See the Posi Kango Manipuri, Tungi Lamizika, and our Queen said, Maitai, which I correct the man Raganeva.
सी मंगल जी मी तो खंडोक से हारे बच्चे मिनिस्टर जो सिल्लो हाई तारगदि सी चाउ दिबो मी कनानोबा मनपुर नुक्सिदबा फम बाममी सरकार सिनिंग खरा मंत्री निंग खरा चीफ मिनिस्टर निंग खरा दि पंगा यारम भैया तसेंग मनपुर कंजे हाबे तारगदि चीफ मिनिस्टर एन बिरेन शुड बी रिमेन एज द चीफ मिनिस्टर ऑफ मनपुर अदो अखोन मंगोन सपोर्ट तौदौने अदु कानदा मनपुर कन मंगमनि सिगी मैगार खुद मैखोन खंगी आईएलबी चनानग्रे ड्रग तौले ड्रग की कानम से करिनो अखोन फ्री ड्रग स्टेट अमा को ओइगदरबनि मिटो खंडो को से करिनो नसी मनपुर में यामना लावरमी मिटो भाई से कइनो मिटो में सुम जंगसिले सुम जंगसिलपदगी मखोन कदोरे मिटो में जंगसिलगने बंगसी था तरुक यांगांग हाटखिदो सिगुम पोसे थिंग से हाइबने बा ओय सी थिंग जे हाइबो दम चीफ मिनिस्टर फटेन कुकी इलेगन कमुना हाइबने बा अबे कि अखोन अमु फटे हाइ तारगदी अदो तारगदी अखोइ जी मनपुर थुवाइबदे कोइ सरुक यामिन रसिराबा फरेने चीफ मिनिस्टर से सिलो जा कोइ जो हाइरगे बा फरे हाइरगे बा अदो दादा कोइ कुकी सेपरेट मिनिस्टर जो पीग जे हाइराबा कुकी की डिमांड कोइ लो यारसिराबा अदो तारगदी मधुर मनपुर की शांति जे मतम शांति पुरकदो अखोन पामेसे मधु नते इपा इबुसिंग सही लिसिंग ओंगी पुवारी लेरम मनपुर से मधुगी मनपुर की सक्तम दो काइदबदुने अखोन पामजरी से मसे सही कुंथा तरुक द सुजरी अखोन खंगपदा अखोई याम तमोने केन मतम अमदा अखोई कंपटीशन क्या द पुबीदना अदु मोकल लोक्सिंग क्या अदु पुथोक बिरक अदु यामने यामना इन रिगार्ड तोजबा कुय उनजे किदब तमोगा अदुगुंबा नहा अखोई द लेर मतम अमगी चलम इदो 1949 की वरी दो इराबो की वरी दो सेप्टेम्बर कुंथा के कोई कॉल देबा मधुगुंबा कॉल देबा लीडर दुने वंगा से अखोई के मिनिस्टर होइसे नत्रगदि मा स्कोर गरी द वाइना अखोई मर्सिडीज तो सत याइ केनो स्कोर नाम तौरगा याम नुवाइना चीफ मिनिस्टर लेबि याइ केनो ए कुकी थोक मैदै थोक हारगा अदु नतेबा इपा इपुसिना थमम लमदो काइबे यारोय ngasi akhoi khwaidagi manu oina manipur thoi birang si karino drug amadi mito miyan chagi problem sineba si potsi mamangi sarkar na to biramdre lakadama sarkar na torkane habagi su thaja balaite masi thingdami thingage na lauri badu honorable chief minister hendireni adon honorable chief minister senbagi wa harak pasai thamo shono nuaite maramdi maite assembly leader amadi manipur kangada assembly leader di honorable chief minister hendireni sai mayam thamjage makha tarakpada yamna sentiment nuaita ba haitare som oi ngamjade akhoi आई नांगोब कांदा पार्टी की याब यादब नियम मैम लेबनी अदु वैन ngasi थमजरे आई पर्सनल ओपिनियन थमम थोकपने नत्रगदे खोइसे लाना लाना दुम चटखिदोरे अदुना कुकी की डिमांड खोइन खुदुमना लेमिनसी मदु यादेना मदुदा खोइ खुदुमना सपोर्ट तौगनी एनी चीफ मिनिस्टर ओबे है अदु एमएलए ओबे है अदु मिनिस्टर ओबे है कोइ सपोर्ट तौगनी अदु कुकी के मानब डिमांड है एक तौरपदो मदुदी तौबिगनु आइबसे मै थमजगे मखा तारकपदा मणिपुर याम लुरिसी खोइ सोबल करीनो हाइबा कांदा तमो यामसी याम लुरिसी कइनो खोइसे इरांग से तौई तौयना इरांग याम तौरे हनकसे एमएलए की युमदा मई थाबा एमएलए फुबा मैम यावरे लुरकन से लुरी से कइनो हाइ कांदा फुरिबा मीसिंग से कना ओइरंगे जे त पॉलिटिकल गे त मरि मत लैनरम बाय तारे सिदि अदु मौजिक एनएसए का तारगा फारगा लैबे सिंगुना एना साखीनी से आइना हाइबा नते कोन यारगा एनएसए तारगा फारा थमबनी मरम म लैबगिनी अदना सिगुम रोम द सटकुमसी पॉलिटिकल लगी एडवांटेज लोबिगनु अदुगा टाइमिंग से द फमजु पाम्बिगनु टाइमिंग से सरकार जो सेमिंग मणिपुर कन्मिनबदा कोई पुन सरुक यामिनसी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ngasi चीफ मिनिस्टर होबसे मणिपुर की प्रजा ने याद्रदी याद्रबनी दुना महांग ngasi ओइबसे मणिपुर की प्रजा ने याबनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एन बिरेन 2017 नगे चीफ मिनिस्टर वासक लरो मतुंग चीफ मिनिस्टर निमित खुदी सिनबनी ngasi बाबो सिनदे मरमदि सेंटर न मंगोन थाजबा यामना लै मणिपुर की मांग तरोलिबा अदुगुंबा यामना यूनिक ओइबा तोन बा थबक थौरम खरा जिदा कोई सेंटर गवर्नमेंट पेन मगिनी अदुगो जे कोई मेजॉरिटी ओइ आई सिमतन क्लियर हो जगे मेजॉरिटी होरी डेमोक्रेसी दरी मेजॉरिटी से नहीं मरु होरी से अदो मेजॉरिटी होबगिनी सरकार लैबसी मेजॉरिटी होबगिनी चीफ मिनिस्टर होरीबसी मी अनि अहुम गे अदो डिफरेंट ओपिनियन लागा मदन हेक्ट चीफ मिनिस्टर सिनगद बनते एमएलए खरना मागे होबो ओपिनियन मा फोंदोयना सरकार हेक्ट कायदबसु नते अदो मणिपुर की प्रजा सिंह आइना अपील तौजनिंगसी मणिपुर कन्मिनसी मणिपुर कन्मदा अखोगी मंजिन थारिबा अखोगी अदुम लीडर होइबा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एन बिरेन तौरिबा थबक तौखरिबा थबक तौबि हायना मान मियाम द स्टेज लाउरिबा सिंग असिदा अखोना थाजबा थमम थोइ मरम दे करिनो आबा मतमदा आईएल बी हाइबसे सही तरह कुन की डिमांड नि मसिगी डिमांड से कनाना फुलफिल तौइ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एन बिरेन तौबनी बॉर्डर फेंसिंग असी हौरिबा तौरिबा कांग्रेस की मतमदा लोसिलमदबा मदु लोसिलन बहोनरिबसे कनाना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एन बिरेनी एफएमआर स्क्रैप तौरि से कनाना अदुम बीजेपी लेंगा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एन बिरेनी मतमदनी वार ऑन ड्रग्स तौरि से कनाना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एन बिरेनी मतमदनी मिटो खनननबा बायोमेट्रिक्स हौदोइ से कनाना अदुम ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एन बिरेनी मतमदनी अदुना सिगुंबसे हाइरिबा तौरिबा सिंगसे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर की पर्सनल गोल नतेबा दिस इज फॉर द सोसाइटी नेबा आई मणिपुर की दमकतनेबा येलौमी अखोई की दमकतनेबा अदु तारगदि येलौमी अखोइना पामजबा थबक तौरिबा मिसक अदो अखोइना सिल्लु हाइ तारगदि आई जे क्वेश्चन तौरकनेबा आई जे असेंग येलौमी ओइरिबरा ओइदबरस
ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯜꯂꯣꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯇ ꯂꯩꯗꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯀꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯏꯃꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯏꯆꯦ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯈꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯕꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯦꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯃꯤꯌꯥꯟ ꯆꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯏꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯟ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯦ ꯏꯔꯥꯡꯁꯦ ꯊꯣꯛꯏꯁꯦ ꯖꯤꯞ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐꯔ ꯄꯣꯁटिंग नत्तेबा हयें नोंगालेता लोइसिन यारोय अइना सुम खंजबद हाइतारे याम कन्ना होनबनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एन बिरेन याम कन्ना दुगुंबा प्रजा सिंग वरी सानादना सिविल सोसाइटी सिंग वरी सानादना तोंगान तोंगान बा कम्युनिटी सिंग लीडर सिंग वरी सानादना नुमित नोम कांगदना वरी सानारगा बंगलोद कौदना सानारगा दुगुंबा कमाइना लोइसिनगदगे हाबसे होनरिबनी अदुना ngasai ama last da oina thamjarge sima kanona surbala thamgiba road map ke hay road map se na sum khanbada development gumbai di road map he haina bani road map ka je land dori da road map piro de kanam hai roi road map pir tare loi haidok tare akoi mathang dana si thingakani semai da ge hena changpa ya la roi da duma haidok kadra ba road map ma ji kaino aina tawda thabak to hai wai bane ba nakan nani land chungna de nakan na ai road map to haidok de nakan na tar roi dra ba अदुगुम कमन सेंस कितंग लहनिंगी रेस्पॉन्सिबल लीडर अमा ओइना अदुना रोड मैप की मतंग नते अदुना ट्रू लीडरशिप आइबसे पुक्सेन सेंग यावद्रगदि ट्रू लीडर जु पुमचाइ चाइगनी अदुना ट्रू लीडर की दमकता पुक्सेन सेंग म चंगी पुक्सेन सेंग मीना मंत्री डिमांड तौरे पुक्सेन सेंग मीना सरकार टुवाइना भवन रो सिमतंग थमजगे ओके आई दासुरेस्ता कनोम तंगाई पुकचावगे हुजिके तसेंग हाराकांदा मरोइना हुजुजि थोइबा coming to the ongoing conflict haiba tare sile misi minya mayam tho iba akogi maru na weakest section of the society nupi angang haiba tare yamna akogi sensitive oiba hai tare masigu ma tholakpa se akogi khudam moina akogi jiri ge haiba tare sumaina adagidi yamna nungai to monga laibak thi mongda misi minya tholakpa adagi drone attack chatharak pokholak mayam am leire sigi matam se akoi mayam na haibasi kari damakta akoina khangaba mi singsi yam thona akogi action taken se akogi khudakta lokhattaba haiba tare sigi pena daba adagi अकोगी मसी सुगुमै पोस्ट मसु लैरे अदुगा सिगुम्बा मतंग सैदा अकोइना मिलिटरी क्रैक डाउन तौगदबनि खंगब मिसिंगे कनिगिदमक अकोइना सिबु कीरगा लैरे दुने सेंटर दा अकोइना डिपेंड तौरगा लैसे कइगिनो कनिगी सेंटर की याका ngairiबनो मसिमंगसु हेना अकोगी डिलेमा से क्रिएट तौबने हाइबगी पोट मयाम अमसु लै हाइबा तारे सै मतंग दि कमाइ रेस्पोंड तौबिनिगे दा कनोनि मिलिटरी क्रैक डाउन हाइजे एकता नोंगालगे त तौबे यारो सुरबला मरमदी मधु तौनब होनब मतमदा लैबा दरकार ओइबा खरदि सोइदना लैरमगनि हाइतारे मधु आई एक्सपर्ट सु नचदे अदुगा यामना मिलिटरी की अदुगुम लैरिबा मोगी इंडियन आर्मी की ओरो होम मिनिस्टर की लैरिबा मधुगी डूज एंड डोंट्स मैम दैना खंगबा नते एकोई स्टेट मनुंग तौगदबनि स्टेट मनुंग स्टेट अमदा मिलिटरी क्रैक डाउन हेक्ता तौरकांदा मधुदा सिविल द कैम सोलकदबा सोलोइदबा सिविलियन यामना इफेक्ट ओइगद्र ओइरोद्र गाइबसि मैम अम नैरमगनि हाइतारे अदुगु सुक्सुइ सुदना इखोइना खंगे मिटोप यावरे हाइबसि मदिक मैम कन्फर्म ओइबिरबनि सरकार नसु खंगे सेंट्रल गवर्नमेंट नसु खंगे सुप्रीम कोर्ट नसु खंगे तोंगान तोंगान बा अदुगुम लीडर मैम अमन ओपिनियन पीक्रबनि अदुना कनो सुबराइना खंजबदा हाइतारे अदुना मिलिटरी क्रैक डाउन से इट विल बी हैपन बट when it will be happen I do made khoi kidang madugi leiriba नियम मैम इंडिया की कॉन्स्टिट्यूशन की मतुंग ina tawba yaba yada baleram gani adu matung ina tawrakani en khale adu ai amaga panjauge nasai tamona pangiba jiri bang yam nungai taba thodok sida ang thamjage jiri bang gi matang ama tamo akhoi tamone ken pan mata tamo ini yam nungai taba jiri bang gi thodok si thokre jiri bam ji hauji yam kanba hub sport ama oire hai tare hot sport ama mayam sigi hauji maru oiba irang sigi hek horokpam jiri bam sathi ba jiri bam oi khale adu akhoi MP ओरिबो अल्फ्रेसे बोर्ड का गिदे जिरि बांगि मतंग वै अमा माउ हाइरक्तरि सि करिगिनो ai सि पर्सनल क्वेश्चन निको करिगिनो ai मा खंगदे सुगुनु सेरोगजि मागी ऑटर सिंग बनि जिरि जु ऑटर सिंग बनि दना यामना सोक सोबा दो मी तरुक लैखिदबा दुदगा वै मगक थमक्तबा जाय तसेंग सुम नुवाइ जदे अखोइ ai सामक सो कनोने ऑटर देनि पार्लियामेंटरी कॉन्स्टिट्यूएंसी दगिनि दना ऑटर की मफम अमदा सोकपा कांदा ऑटर की MP मन हाइबिरक्तबा यामना नुवाइते अदु अमना लास्ट तमो मसे आई काउंटर क्वेश्चन न थमजगे अखोन सुम ताकि बजे हनक था मसिदे यामना कनो हॉट न्यूज ओइबसि पी सिदा मरंगी अदोम हानगी ऑनरेबल फॉर्मर यूनियन होम मिनिस्टर की स्टेटमेंट अमखंगनी अदो MPCC नबुदी मदुमागी पर्सनल ओपिनियन हाइगनी अदबु तमाई एक्सपीरियंस दा होम मिनिस्टर हानगी होम मिनिस्टर वरंबा अदोगुंबा पी सिदा मरमसि यामना वोकल ओइबा हाइतारे कांग्रेस की लीडर सिंग ददी यामना वोकल ओइबा अदगी कांग्रेस की इलेक्शन मैनिफेस्टो को फोंग प कांदा एकता नैनबा अदुम मागी ओइबा कमेंट यामना ताबा अदगी कोन सुमु जबदा राज्य सभा दा गासी
क्वेश्चन तौरप नत्रग एनी डिबेट डिस्कशन तौरप कांदा हेक्ट यामना क्वेश्चन तौगनबा अदगी मिनिट 30 निफु मतम लौदना मौन याम पीबा अदुगुम यामना रेस्पोंसिबल ओइबा लीडर मने अदुना रेस्पोंसिबल ओइबा लीडर दुना पिरक अदुगुम इरेस्पोंसिबल ओइबा स्टेटमेंट मणिपुर से अदुगुम कुकी गे मना गागे ममैता ये तौरकाना शांति पुरकनी गे हाइगिबा मचे मचे तो खाइबगी वफम यावगिबा सिदा सिदा कांग्रेस ने आई हम लुसिन जगे सुरबलासीमा कांग्रेस ने प्रेस स्टेटमेंट हम सिल तुमिन तोखि बाइतारे तुमिन तोखरे जे खरामदना जो प्रजाना जो अंबिद्रे पीसीद मरमगुंबा अदुगुम मतमदे सु तौनांबा कुकी सिंग यानबा चे परागा कुकी लालबा सिंग सु तौबिरंबा अखोयदा याम चावम खुदोन अमा पिबिरंबा सुगी खुदोन तंबिरंबा अदुगुम हानि फॉर्मर यूनियन होम मिनिस्टर पीसीद मरमना नाम खिबा याम इरेस्पोंसिबल ओइबे स्टेटमेंट दुगी मतंगदा कांग्रेस तुमिन लैथोकरे प्रेस मीट अमा सिलगा मणिपुर सिविल सोसाइटी तुमिन लैथोकरे छात्र की संस्थान तुमिन लैथोकरे मैना बानी तुमिन लैग्रेबा अदुदी वादबो बीजेपी लीडर मना हायने ना अखोय बीजेपी ऑफिस मई जानी याम हाइना बने बीजेपी मई धारा जिन ऑफिस है ओके अदो सिगुंबा कांग्रेस की लीडर ना हाइबदना पर्सनल ओपिनियन ने हाइबा अदुगो बीजेपी की लीडर ना हाइबदना ओपिनियन नते टीवी दे डिस्कशन तौरी ओके अदो सिगुंबा डिफरेंस ले मिगनो अदना अखोय पुन्ना चमाना मियेंग मिनस ओके अखोगी तोंगान तोंगान बा कैटेगराइज पॉलिटिकल पार्टी है बतारे नेशनल पॉलिटिकल पार्टी दे गावबो सिंगसु अखोगी क्रिटिसिज्म हाइगद्रा अखोगी हतक इरांग के थोलकपदे के हाइबा तारे पॉलिटिकल पार्टी सिंग मनुंगदा अमन अमगी सुमाइना हाइनबा पोटसी ममांग गवर्नमेंट की अदगी हौजिक ओइदिबगी अमन अमगी हाइनबा सिगी पोटसी अखोगी मयाम अमा अदुम ngangnadaga lei haiba tare madumak po khoi masina amung amarom da khoi tongana thamgre haira kanda maruina hujik hujik thoiba irang seida kharena mai onjela kanda hena solution pura padugi apam dum angi khoi gi praja singi mai kai digi phongdok pasu lei apam ba sai ba tare ai nga sai gi dasures ki point am khatang ai ko tawjara kan ojani kenda bula ke oja khoi gi nga sai kuki gi mle tara se ma khoina pami ba separate administration union territory moina hujik tali ba se chief minister biren se lakhok tragadi wari sungcha sanaru habani aduna akoina lakpa question se chief minister se leidi makhai di moina phang tali ba demand se phangroi dobra adu itaragadi khoi gi manipur gi physical integrity gi savior se chief minister oirabra haiba gi achouba pot am khaksle adu taragadi makoina pami ba same demand si ekoi gi cabinet minister singina amung tongsilaga haiba tare masigi demand saman torok taragadi makoi ga pullabra na ngasai thambi gi haiba tare moi gi kan opinion du da kan torobra na kamai respond to bining ja sam tang si di mai magi perception hai tare ko mai magi analogy ni ado apamba ani si mana rakanda hai di kuki na kai khar pame kuki community na natraga kuki organization kharana kuki MLA kharana ado atopa mina ju sigi pot se hai matam da madu makhoi se punna samana ra ne loba ya ba pot lai ya da su lai ado mi mai perception ni akhoi gi inau suresh na yam na emotional oina na sai gi akhoi gi MLA khara minister khara na ruling party gi manungi ngangak po wa sing sida man emotional yam oina react to ba as well as adugo hujik lai riba sarkar si defend to bose koi ure yam phajare adagi aduga loina na Congress party rom gi kari lai rige namung lamak pone ba adu discussion je tasengna koi gi sugi matang da natraga topa ama natabani na adugi mathakta akoina already yamna discuss to khaba wa phak maktane ba su ji da na khanna da na praja na tanindra bo ne ba ko aduna idi yam kan di puthok ning de adubu Suresh na haira amni na issue point tang et tok jage ba su gi matang se hoi su ji 2005 ta akhoi gi manipur government yaudana kaino ga lalo lup kharaga adi government ga tonara me 2008 ta gi di tripartite kaino ina sarkar yausal laga sarkar yaudana leiba je sarkar na ko na khangak padagi hai tare ko khanga matung da tawre ado hujilu wafab di adom da wasi puthok ngang na gumse ba su gi matang da kai gino da su ji 2014 da Narendra Modi gi sarkar la abade ba adu dagi huji phauji kayarak extend to khurage ba dudi phata ek potu nei na ga di habini da adu extend to ga chum chat kra bo ne huji bu still chali akhoi na kiri di su du gi agreement du gi article number 1 na yauri ba integrity of manipur haiba wahai do adu ngakani haiba wahai do huji akhoi lokthok khren lowe ba newspaper report mai matungina aduna somda yam chatlaga ngagna badi kana de ba adu sigi adugi newspaper report du gi matungina madu aina ubada date agonda copy ji yaudre ko akhoi manipur gi government of India da sugi signatory singduna integrity of manipur hai ba wahai se lokthok tragadi wari saro na hai badagi India government accept to kanda wari makha sa thagi bne
अदु हुजिकसु ऑलरेडी एक्सटेंड तौद्रगदी लैरोइदोइनेबको एक्सटेंड तौग्रबने ऑफिशियली सोय तौरमनी अदु अखोइना पब्लिक डोमेन द पुथोरक्तब वाने अदुनदी लाइव पोसिदा सुगे नैनदना अदगी चिदम्बरमना अदु हाइदे ऑलरेडी MPCC माइकेदगी सेंगदोखरे मदु माय पर्सनल ओपिनियन ओइबियायना अदुदी ngang दगी पुथोकनरगदी हुजिफौदा प्राइम मिनिस्टर ना साइलेंस दा अदु कुइना प्राइम मिनिस्टर इजे इंडिया की प्राइम मिनिस्टर इजे कनानो इजे मैम लोइ खंगम नरेंद्र मोदी इजे करिगुम तौकांदा करिगुम इशुम थोकांदा असी नाम यावकांदा रिएक्शन देरम यावकांदा संगसल लगा मदुदा हाना रिएक्ट तौदना कंडोलेंस तौवेबा जिरिबामगी थौदोक्ता माना रिएक्ट तौदेबा ngasiबौदु जिरिबामदा अंगांग सिबुतबा करि हायरगे अदु सोमदा चटनागुमसे हाबा पार्टी चैनबगी ओइना तौसी हारगन याम लेखरे अदुददी बीजेपी दा आइना चैरकपदा ngang point मैम लेखरेबको पुंग मरी मंगा संग चैबे चैनिगाय गाक्तनेबा अदुम चटकुमसेबा हुजिक लाइब पोती कइनोदा स्टेट अमा लेरकांदा लेबाकी एडमिनिस्ट्रेशन से कमायना रन तौगदगे हाइब मतमदा लेजिटिमेट एक्शन खरदी दका ओय हाइबनेता हाइदी तौनिंगबदा तौब नते एज पार दी लॉ एज पार दी कॉन्स्टिट्यूशन लेजिटिमेट एक्शन खर दका लेबा कनागुमो ऑर्गेनाइजेशन खरना कनागुमो कम्युनिटी ओइगेरा मो ओइगेरा ऑर्गेनाइजेशन खरना एंटी सोशल ओइबा थबक तौराबा अदगी एंटी नेशनल ओइबा थबक तौरगदी ऑर्गेनाइजेशन सिंदुगी मथक्ता स्टेट की लेजिटिमेट एक्शन खरदी लोखरकदबनेबा अदु लोखत्रि कइगिनो हुजिकी एमएलए पाउनिला ने दुन नहान हाइब पोतो मा बीजेपी एमएलए नी को पॉलिटिकल पार्टी पनिंद्रे एमएलए ने मासे हायर से माना तो विद ममुद करी एक्शन लोखलगे मा हाइदिन बदु रिटेलिएशन हाइ ने जिरिबाम की थबक तो जिरिबाम दु थोइबा दु क्यामना बारबेरिक ओइबा खोइना थमोइ सोइब पोचे मा हाइ रिटेलिएशन तौबने हाइ ने अदु माइ मथक करी एक्शन लोखलगे अदगी ngasi ngasai panbi ki tres passing की हाइ के बा कोतुनगा तौगिबा मैम दो लैरिबो ऑर्गेनाइजेशन सिदा हुजिक लैरिबो गवर्नमेंट सिना legitimate action amta lokot pu ude have adu chum point ju yam yawi suresh na yam haire adu oda ngasai gi drug ki immigration ki loi phai akhoi loi khange ba internationally globally drug ki issue lai adagi deforestation ki lai punamak state ki sarkar amana natraga karigumba administration amana masi punamak si thingna na hona rakpa matam da problem yam thue khoi ju yare adu bagi tawriba action mayam do niyom chumna amadi magi यूनिटी में यावना मपुंग फाना मैमना सपोर्ट तौबगा तौद्रबरा हाइबसिनेबा डाउटफुल ओरिसे चंगजलिबा पोट मैम दो ड्रग थिंगबु करारा फत्ति हाइदोनु याम फैयेबा ड्रग थिंगबासे पोपी थाबा इजा फबनते थिंगबसे याम फैयेबा अदुबु द वे ही एक्स सो फार सरकारसिना तौरइबसिदा मागी लंबीदु सोरपदगी नत्रो ngasi मैम मा मिसी मिना थोगा सिगी सिचुएशन जी योरइसे अदुना अखोइना हाइब पोती अखोइना ngasiबौदा गवर्नमेंट चेंज तो कांग्रेस ने गवर्नमेंट सेम के हाइगबदि लेतेदना सीधी मनुंग बीजेपी मनुंगी एमएलए मैम मिनिस्टर मैम फाव यावना फोंदोरअबनेबा प्रजा मैम फोंदोकपगी मथक्ता हाइतारे अदुना सिगी सिदेसदा अखोइना लाक्चनिदी स्टेट की लेजिटिमेट ओइबा एक्शन खरा लोखटलगा मियामगी लंथुम ngangnaba miyamgi punsi ngangnaba tawba haibase si khwaidi dakar ne si tawdabadagi ni tha kunji da khoina si yawna changjan griba hujik leiriba magnitude si yawgrisi adagi atopo wafam bamana akhoi india si federation ni structure the federation oiba ni spirit unitary ni ko indian constitution je mayam nu khangbire adudi federalism da sagi unitary spirit tu ga ani tu da conflict lai je kainu da akhoi ji mapangan kan ba mathau tae ba asai panbi ge ba maina सेंटर ना सी तो हायरगा चटपदो आई क्वालिटी अमसु मथौ ताय हायबनिदा मदु हेक्ट तो हायरगा हेक्ट तो गदब नतेबा आईना आईगी स्टेट सी लेंगाक सी ngak ना होनबदा सेंटर दो आईगी लीडरशिप तो अखोइना मायोकनबा म चंगे हायबनिदा अदुदा थौना लेबा मथौ ताय थौना लेनबा होनबदा यूनिटी मथौ ताय हुजिति बीजेपी मनुंग यूनिटी लेत्रे अदुगा थौना सु मांगरे अदु तारगदी लाइबा पोछि इशू जी सॉल्यूशन जी पुरकनबा होनबदा ख्वाइदगे मरु ओइबा रूलिंग डिस्पेंसेशन जी मनुंगदा चाउना अहोब लेतारगदी अखोइ मसेन हुनरगा ngangnaraga ngasai ngahalega media da abu thokpa ngahalega abu thokpa mai popularity tanbagi haitare ko keno singsina legislators singna thuoga pangang ngangdo aduna taba moi action tobiro na ngasai government yaninda potu ju mayam punjalaga government du intubiro akhoi na haijaina ko adagi government du yare haigana support tawga tawibe action myam du phai haragana lebaki issue je solution purokna hona biro adu tawdabida hunaraga ngangnaraga aduda amumuk lamakpada congress na kaidorami habidu tokseba congress habi leite bjp habi leite government habi se magi continuity ni aina hajana haijabaduni aduga loi thiganaga hujik oiba honorable cmg kari party gino hujik di bjp ni ma matamam da 2002 da natra mana
इलेक्शन द वोट कारा कांड कांग्रेस जॉइन तौर मिनिस्टर होगा कुछ लेरमी नत्रो पॉलिटिकल पार्टी चाइनबगी थबक कानदे लोनमक खंगने है पब्लिक तानीद्रे हजिसे पॉलिटिकल पार्टी सबूदी हजिक बर्निंग इशूसी कोई खनसेब करी एक्ट तब यागे बीजेपी की हाइगद्रा रूलिंग पार्टी की हाइगद्रा हाइदोप यादे एक्शन खर तौनी चुमब याय मदु लेरम यायबको नंबर 1 अदगी हजिक हेता इरांग लोसन याब नते हाइबा सी नतेब प्रजा पामदी इमीडिएटली हजिक हेता लोसलो हाइब नतेब मदु लोसनबगी लंबी में यालब्रा पीस कमिटी सेमे फेल होख्रे अदगी दिल्ली द पीस टॉक तौरकांदा दिल्ली डिक्लेरेशन अम तौबदुसु नोनिनी लेरगा शांति की पाउजेल पीबगी महत इरांग अमु लाख्रे अदुना लाइब पोचदा कदाइदनो होरिजी अखोइना करीगुंबा एक्शन खरा फ्रूटफुल होइबा प्रजादा कानगदबा अमदी शांति पुरनब होनबदा करी लेरिगे हाबसे प्रजादा उहंदबदगिने बंगासी प्रजाना सावरइसी प्रजाना सावरइसे दुनी अदुगा अमना जीबांगी इशूजी थोकप मतमदा नसागी सुरेशना थंबिरिदु अचुंबा एरिया यौरम याय अदगी यौरम दबसु याय हाइजगेबा प्रजागी अपराइजिंग लाइसी कइनोदा सीएसओ मैम सुम द पुंद्रे मणिपुर दको सीएसओ मैम अमना लिटरगा थोगा पुनबसु तौद्रे अदगी गवर्नमेंट की साइडगिसु तौरप याब एक्शन से तौरक्तरे अदु तादी प्रजा जे माई मागी लेरुब लम लम दुदा हौरागा माई मागी लीडरसिंग मखोइना भोट थादरगा काखिबा लीडरसिंग दुदा संगगा नोय केदौरिगे अखोइबु मांग तारे कल्लो संगलकपनेबा लाइक मूवमेंट स्पोंटेनियस अपराइजिंग कनातन क्रिएट तौर कनात सीएसओ नत्रगा एनी पॉलिटिकल पार्टी ब्लेम तब यारोब कनात की लीडरशिप यादना तौब पोट नाक्तने हंदकितो कांग्रेस की एमएलए की यूम मई चाइने बीजेपी की मैम तौने बीजेपी कांग्रेस येंब यादेब आफ्टर ऑल लेजिस्लेटर्स मैम पेंदबी खोलाउद लाउसल्ले लाउसल्लकान थोखिबा पोटनेब अदुगा हुजी मदुदा तौखिबा मिसिंदो फाबा पुनबा होय लोगी बतुकिना अदु मैम लेरम याय अदुगी पोतु तोंगाना थमजगसनु अदु नतबदा मसागी लेजिटिमेट ओइबे स्टेट की एक्शन खरा मथौ ताबदो क्राइसिस जी मैनेजमेंट तौनबगी दमकता तौबदो तौरक्तबदगी प्रजासिगी थमोइदा लेबा पोतु थोलकपने हाबा अदुगा सिगी मैमजिदा हुजिक जी कमायना तौबदगे हाबिदुदी मैम लोई खंगनरे सेंट्रल गवर्नमेंट बोल से ता लेरबने सेंट्रल गवर्नमेंट की कोर्ट लेरबनी सेंट्रल गवर्नमेंट से इंटरव्यू तौरकांदा करी तौसिगे हाबिदुदी तौगदबने हाबिनिदा तौदब पोट मैम लेरिबा अदगी अइना अमसु मेंशन तौनिंगबना ऑनरेबल स्पीकर गिदा इकुई कुइदबिदा एमएलए 10 से डिस्क्वालीफाई तौनबगिदमक्ता मीटिंग अमा फंगरे वेटरन पॉलिटिशियन ओजोइना थाबे एप्लीकेशन की मतुंगिना ममांगदा प्रिविलेज एंड इथिक्स कमिटी ना सोकोस नोटिस अमा थारे जून 16 है अदाइद डेडलाइन पीरे अदगी साइलेंट लेसनग्रे तुम लेसनग्रे अदुगी मतुंगदा मु हंदक ची कुई कुइदबिदा मु खबर यावरे न्यूज़ पेपर रिपोर्ट समाय तौदना मीटिंग अमा फंगरेना तौरिबा पोसिदा अखोइदा चंजन थोक मतम से मैम मांगलीसे मोई हेत डिस्क्वालीफाई तौरो मोई हेत लौथु वाइब नतेब मखोई मखोइदा मराल लेरमगदी मागी फिबम थोकबा मराल से गवर्नमेंट एक्शन जे लखत पियो हाइबनिदा सिगुम मैम जे अहोब तौदब मैम जे अखोइदा डिनाई तौब यारोयब आई पॉलिटिकल पार्टी ने आई बीजेपी ने अइने हेत बीजेपी मीन ngangeदना अइने डिनाई तौसु यारोय अदुगा अइना पॉलिटिकल पार्टी अमनी अइ अदुना अइ हेक्ट चीफ मिनिस्टर जे माना अरान अमत तौद्रबनी असु मंगाक्तनी हाइबसु यारोयब सिदी खरा लॉजिक अमा यावना अदुगा सी रैशनैलिटी अमा यावना कोई डिस्कशन तब दरकार होएबा चीफ मिनिस्टर सोले गवर्नमेंट डिसयूनिटी लेरे अदुगा स्टेट की लाइफ एंड प्रॉपर्टी ngaक फंगमद्रे हाइबसे सी मणिपुर की मी कयाना हाइरे मणिपुर की मपान की मी कयाना हाइरगे मी अमनी खतना हाइब वा नतेबसे अइना हाइब नतेबसे कांग्रेस खतना हाइब नतेब अदुना लाइब पोती कैदोगेदा अखोइना एवरी कनो तौकांदा आई पॉलिटिकल पार्टी लालसु त कनखरकदब नते अद मसी फजना अखोइगी वखन खलकांदा आइजे एज ए मणिपुरी मैतै नतेको एज ए मणिपुरी वखन खनबियु अदुगा मणिपुर की अखोइगी काय हाइतारे आइडिया ऑफ मणिपुर की अपुन मलेरमी सेक्टम जिदा थाजा तारगती अखोइना पॉलिटिकल पार्टी की यामना बायस लेरगा वांगांगगी मथौ ताते आई इंडिविजुअल मोइना लेमेन मोइना येंगाकांदा कराइदा करी असोइबा ले मसी चुमथोनिगेना सजेशन पीबसु याय क्रिटिसाइज तौद्रसु याय हुंद्रसु याय साइरे गांगदसु याय सजेशन पीगदबने ओके ओजा अदुना सिगी पॉलिटिकल आर्गुमेंट मैम काउंटर आर्गुमेंट मैम तौनबसिदी अइना हाइबदुनी प्रजाना तानिंगदे प्रजागी सेंटिमेंट से अदुगे मते हुजिकसे यामना वांगेबा इशूजे अखोइ वाइ तपंगा गांगसु यादेबा नांगा थोय तो ओजलकनेबा मरमदी कइगिनो हाइबतमदा मखोइगी थमोइदा यामना साकप नुवाइतबा अमा लेइरेबा ओके ओजा अदुना सिगी मतांगिसदा खन्ना कांदा खोइ एवरी डिस्कशन दा कंस्ट्रक्टिव ओइना कराइदा कई सोइरिगे करीने सुंथोकपा यागदगे दु खन्नरगा अखोइना
कानब सजेशन पीजे हैबने दा ओके जा याम नुंगाइजे अखोगी लाइरिबा बीजेपी के मनुंग खिदा यूनिटी से मांगख्रे अदुगा लाइरिबा टीम जे लीडर्स ने लिड तोबो ngamdre मसिगी याद मसिगी अहोबा हाइबा तारे जिति मपान थोगले फोंगे हाइबा तारे मीडिया दा फोंगदोरे मसिमक अखोगी यामना वीक कोइबा मसा यामना वीक कोइबा गवर्नमेंट हाइबने हाइबगी अखोगी ममीदु तारे हाइना थंबिदो जान लोइना लाइफ एंड प्रॉपर्टी ngak thopang ngamdaba matang chana अखोगी legitimate ओबे एक्शन लखटपा ngamdaba हाइबा तारे मसिमु यामना अखोगी पेनिंगाइ ओइरक्तबगी हाइबा तारे दुमा मचाक ने थंबि याम नुंगाइ जे आई ओजा से तम लाइक ओजा हुजिकी अखोगी ट्रू लीडरशिप की मतंग सिदा मुग लाकान सिदा एमएलए मरी नदी हुजिक यामना वोकल ओइना हुजिक फोंगदो ए कनोगी अखोगी असेंग लीडरशिप की दरकार ओइरे हाइबसी अखोगी वाइ खेमचानागा अखोगी थमकीबसी ऑनरेबल एमएलए आईडी 2 टाइम्स आईडी हाना हाइख्रबनी का हाइबसी अखोगी नेशनल मीडिया दा माना थंबा वरोल दम थमकी अदुना अखोगी लाकनिंगी बसी ओजा अखोगी एमएलए मरी सिनदी हुजिक थोइबा इरांग सिगा लेबाकी लेदिबा इरांग सिगा एमएलए कनोसी लीडरशिप ओइबदा महक मतिक चाद्रे हाइना खालिबसी क्याम चानरबनो चानदब है पोसिमा अखोगी हंगाई हैबता लोइना लेहौरिबा द रेस्ट ऑफ द एमएलए हैबा तारे मरी से खाइदोखरगा अखोगी 10 दुंग खाइदोखरा कान मोइगी ओइनादी मखोइदा दम अफबा लीडरशिप ओइरिबा जाला हैबो कमाइन थंबिनी ओजा सुरबला मसिदा थमजदिंग मामलाने अखोगी लीडर अम लेबकांदा डिसेंट वरगी ओपिनियन लोक टू कान हैबसे मसी एब्सोल्युटली नॉर्मल करीम कायदी थाइना रिसांक ओजारी सांक सिंग ओइ मतमदा अबुंग तुंपोंगना दुम टू वैदा दुम तवी अरे अमो वे कांदा सुम तवी सांग तो कांदा दुम ओजानी पामचाना दुम सिनकी स्माइ तौदना अखोगी पॉलिटिक्स ता अमन ओइरमगा अमन सिनगे खोरकेन तौबा अदिगे टू ओइना डिमांड तौबा पीनदे ना हाइबसे मियोय बासे मपामना मचागी पेलनबा लोइन थुंबंगमदे अदिगे मचादना पामे पुमना मक्सि मपादना लोइ पीबंगमदे पीनदबा हाइबसे मियोयबगी क्वालिटी नि अदुगा पामद्र कांदा फुंदोकपसे सिजु मियोयबे क्वालिटी नि अदुगा कमाइना पीनदबदो अखोइना रिजॉल्व तवी अदुगा अखोइगी इचाइसु मैमना पामिबा मैमसे मसि कमाइना पीगे हाइबसे मसि गुड फादर गुड एडमिनिस्ट्रेशन की ममीनी हेन थमजगेबा अदुगा मसि अखोइना खतंग सोमना थंबजे खतंग थैदोकसेबा रियलिटी दा खतंग चंगसेबा अखोइ हुजिकसे इंटरनेट थिंगिको इंटरनेट थिंगबासे अजु इन द वर्ल्ड इंटरनेट क्वाइट थिंगसे रशियानेबा मादी याइ यूक्रेन का लान तौरी अरी मादी होल नेटवर्क से मागी केनो से हेक तौनो खनबदे मा थिंगे मादी बिलियन से $4 billion में मांगे अदु मागी अखोदे लान सु तौब नते अखोदे मागी नंबर 4 में अदर लेंगिबा नियरली $500 to $600 million मांगे ने अखोदि मणिपुर अखोगी मसिगी आयाबा पैसा से मणिपुर की ने पादो अखोगी मणिपुर न हंडक की क्राइसिस से दा अखोदे ngसागी रिजॉल्व तव ngमदबदि अखोगी लॉसेस मैप से उतन कैलकुलेट तौसेबा $580-90 million is a big money never. Sigi major portion of whole India Tatanico, whole Manipur, Masigi Ama Manipur, or doing kind of Bains, Am Manipur, the longest period 2,800 people that 2023, 2024, the whole 3 Louis Dimina. I looked at the Aquina, Hogi, Parzanaki, Mangi Habese, Masida and Hogi, William Live. Masis in a camp, Tina Sola Hamatam, the Manipurgi, Hojik Parzam, the Pangi Pesaze. No, Tam the Pangi Pesade, 7,000 rupees Mutane, Manipur Parzam, Talibs. Telangana, Kaisidi, Lissing Kudmanga. Aside the name, other Manipur here. How the India, the Hanel, Miba, Hogi, Tanari, you know, Namsiki, inflation, yes, 4-5 labor. Subala. Adu Akoi Manipur, the Hojik, inflation, nearly 10 Tastore. I tell them, for the rich I doing it. I do quite a sway high, but Satyajit, Bihar, Moody, Okina, lip talk, Manipur, Hojik, India give quite a weakest economy. Quite a lie about the Oidri, love quite a lie about the third Kumbada Oidi, Aduna Akoi Manipur, Hojik, Yamna Waba, Adumba Lama, Oidi, medical situation, then according to Canary says, we realized Tokseva. Aduga Hana 2023 to 22, Sadi Iran, talking at the mission normally 1.61 lakh Mula Ame, Manipur. Aduma Hojiki crisis Kimatung that the Akoi Hung with the Lakpa, official Lakpa, Natana. A few thousands natara Manipur kanam laki drive. Manipur se United States ki khangi European kanor sing the akoigi kanor the loina tham greba ko hadi chatpe yaro ko loena. Masi sina tak ko di akoi ngasagi ngasai road map ki khaneb lo haduk pa yabra adi kram na khab di haduk pa yabra adi hojiki MLA amna hanga karap kada akoigi Nishikanta have the road map like ti na have se road map se misi karino have se akoi haptang nei na se akoi nei na se apse akoi yeng i hanam the security have se ne security le kanda mi se chatweni leidweni highway that chatweni security se leina ba yan am the kari to ba yagi have se may on a proposal ma thamkanda health amasung education da ki sector da songi oisanu anybody oisanu
mahum khuding de chat pa yada initiative am la khachi machine road map haise haidi suppose ana ba khuding chat pa da thingosi ambulance chat pa thingosi jati ana ba je jati leite asi ba je jati leite aduga education institute tami ba cha su mayam je masi pori koi touch tawisi ko haibagi madugi authority ma koina strike to bodo madu akhoi madugi initiative su machine ba akoina road map ma harise security da amana akhoi ga sai jiri gi am nei ni ko jiri gi am nei na ba kan se ja akhoi gi manipur da thopaga atopa lab ga thopaga suppose 2012 ta happen yeng bio nirbhaya case na nupi ma delhi da rape to buri yam phauri Delhi the thoko matab da di India da rape se about 700 rape thoeba India da per year major cases da reported da adubu nirbhaya case da di ma se phatra lokhale creator ma New Delhi da thoeba akhoi gi periphery da thokpa myam se ma se government of India na kya thawai yaw de ma se akhoi na hari se na Delhi da thombo ta di nirbhaya case to India gi Juvenile Justice Act se amend to thoeba Hadi karigino hakana madure involved to boda he time panchu de anga amtang yor me aduna juvenile justice eki matugina de angang se koi court putokya de police to phabi de haiba aduna delhi gumba achu chu structure gumba attention yam laiba maham da thokpa tardi thawai yam na yoba yam thu de lokhatpa even victim do singapore puri ne ni bhagi koi case lamaming hongini india gi lo hongini Delhi the Tori am Tau, Adu Masigi Kado Singha, Quick notice Kumba pay for your course had the labor sing the D. It told the have a similar Tamjagaba. I think suppose a quick border fencing a Harsine. Border fencing the 398 kilometers never, ladies. Other Masjid Aquina Prazan over the Masi BJP Congress or Prazada D. Chief Minister say BJP Congress have elected. Once electograba. Missing a what other electograba, Masi Madunum to seized however. My political party Yobagi. Kairo the Masi man pummy with chair the manga, man was in ever. I think I see the me match. Low up man and any political party have elected. Don't Prazagidi, Masi Bijo Pummy, BJP Nate, Congress Nate, Manipur Guinea, Masi. Aduna, a quick border fencing the Yen Saber. 10 kilometers, Mutane fencing Toris, a quick Tobosida. At the Aquino Harisana, both government BJP work enough opportunity pangi enough time pangi mo the fencing to bagi 10 kilometer to bai se yam thina about 8 kilometers mukti ne phajan tawis adubu milisan ba yai hoi es akoi gi Pakistan atopa audune ne akoi na new delhi ne sen lo matam hoi Pakistan da tawis se esida 3 layer fencing tawe ama ani ahum aduda for laimung bit phoro phawdura ineba adu akhoi som tawda na phajana tawdaba aduga 30 kilometers tawnian hada union home minister lokto piru ko adu akhoi som na tawba initiative se yamna poor oiba adi suppose reaction su yeng bioba suppose akhoi gi akhoi na new delhi na akhoi tawba approach se suppose akhoi se kailum tong kan da ne akhoi se security military aspect lo yeng neba governor governor thajal ko yam se military retired general gumba political angle adu ni su yeng oiba adagi hek irang method ta thokanda any Thai the Gidum version, Thai the Gidum Armed Forces Special Powers Act, let say, insurgency, Manipur, the Pooking at the Manipur Armed Forces Special Power Act, let them never. Again, Han, a quick me 30 topic no alaga, Europeans say, I think to me at hip by 40,000, 50,000. Kaito get the Kangi. I do Handasu, Jiribam, head topic no alaga 50 companies, Hojik 288 companies, or 30 company the me, Army in a Chamkun. Aduga Kashapi, 130. Aduga Mr. Chak Tumba Korpa, Suti Loki Tadi, Magi Stance, 80 to 100 Kataneba. 288 companies, or Tadi, Akogi expenses can wag had 288 companies, has more like say, every person the additional 10,000 rupees per year. Ako economic am soaking over. Ako live sing check. Ako kind of amigo, I'm going to magi a settle committee, tax plus additional 10,000 rupees of 288 companies, 10,000 every person the period. Aduga Pazana Senada Kaito gets to Kangdeb, Adu the administration. Aduna Aquino Halaisina, Hosiki elected representatives, ma'am, sir. Masisa Aquino Kaito Hakanamwena, China, Chia Tolpa covered the poem with the Masia Time hand of the paper tiger high. I did paper that young powerful, but see the some Eba, send the some pub, Tabak when they talked about. How's it Manipur now? Leadership to high paper tiger, Eba, Aruga Chinda, the pub, extend the suit Tamu, the soup, Matam Yaure, have the Tamjagaba. But see, example, when Amatang Hiraga, Masi, I'm telling you, as an example, in 1947, the Indian independence promoted the Mahatma Gandhi's celebration, Yaude. Okay, mana, Thrist with Destiny, a forward Jawaharlal Nehru, mana, Thrist with Destiny, Magi, speech people, Mahatma Gandhi, Bengal, the Lake, the Bengal, the Hindu Muslim right to ever. Leader Moitadi, a celebration, the quality, a soap from the Talaga Mating Pangni, Adum Baduni, leadership, Harise, Madugumba, leadership, Madum, the Immersto Bureau, Aduga Manipuri Pazase, Wabakuire.
solve tawbiyo thamjagi. Okay, thank you so much. Yam phajaba agadi yam phajan thambiyo jada. Ai aroi round gi oina da Suresh blak chage oza humna ten ta kan thambiyo jana request tawjege akoigi huzik leadership matik cha ba cha da ba aseng leadership ki high port sigi aroi now coming back to topics da amuk lak sara kan da aroi round gi oina oza hum de gai aroi ba koigi closing remarks thamnabi tan jado ai da Suresh tan lak chage da Suresh koigi assembly to chief minister na thamgi base lamdam se thoi ba irang huji FMR the border fencing adagi NRC change to khot pashi mayam sigi solution ji sop tawdri podi ma amasung he and his party have tare manipur se shape tawna bai damakta fam thadoi have fam su dum tham ki bele aduga akhoi ga haurak pe dai MLA 35 na Delhi da akhoi gi sahi pisili pisine tawai matang du sumadu akhoi gi political gi oiba adugumba gi interest have tare pham pam gi have tare adugi production thambi ki adegi akhoi gi MLA chief minister sindokpona solution se purak pang amadra kaina akhoi gi MDA gi koi convener thamki wafam su leire have tare leader se putoga solution purak pang amadura have go hangsi medi akhoi gi chaung hangnaraga pose lai have tare aduga ngasai gi sigi pot mayam se leire bandana biren chief minister biren aduga khai gi magi supporter sing have tare koi gi honorable chief minister sum thambi base hujik tongan ba akhoi gi kaino ma lai parategi manada bagi mod mayam di fongdore dusma amasung haki MLA minister sing na irang solution na ba koi yam kana hotnari chatminari have post su yam mamang da su dum koi gi chief minister na toin thambi gi wa form ne have tare aduga koi gi chief minister biren amasung haki supporter hai gadra sina koi gi nganga iba tawra iba have tai thabak thong sing sida political class mayam dagi koigi manipur gi kano se kanna bai damakta manipur se sep tong na bai damakta koigi stand to si is he the only one hype tare political among all the political class hype tare kamai thambini oja kano da Suresh kano ne SURBALA hujiki point to lak da ai kano ta tamona yam shugi batang da ai na putore da shugi putok bunate lakai amada to ma ko ba ma hangba lak da to ma do lila yaw to lila yaw ba to ma da lai na khang aduna shugi kudo tambiram ba pi jinna baram haina haijabani shu du gi matang da ai blame tok jaban nate sida maram masak takpada shugi kudo tambiram ba do na manipur praja ne na khang na bai tare shugi kudo tamam ba de manipur ji mana je ahum thok ba haira kudo nuai jade do adu gi potu da lak sabani masak takpada ni adigi amana hojiki prime minister na wangang da bagi tamona haibiri badu dai haningi je manipur ahum tho hai do shoruk di wangang da no pai hai tare ne sina ai gi oi opinion ne manipur ahum thona hairiba midu dai di ngangdaba miduna hen phai maramdi chaiba mai da gi hiba chama ne adona pi jina na ngangi ba wado irresponsible oi haijabani wara biro maduda ina yamna allegation tawba natraga congress ta ekta kano tawjaba nate hoi ngangna bada mayam am lairamgani adu ngangna basida hojiki ngangna ba yariba mayam sigi marakta kari ngangna ba yabage yadabage abadu loina khangna ba ngangtani aduna manipur da matam amada lalawbagi irang solution ba matam da sai ni fu changi bra kudra changi bra je congress ne khangangani aduna irang am laitara ga di sigumba insurgent gi port hai tare jiku kuki lairiba sing insurgent group ngangtani terrorism oi kalami aduna sigumba ma lusin ba matam da matam khara changmani aduna congress ki matam da lalawbagi matang da irang kyam kuina changna lusin gi ga abadu ju khangba ma changi ana haijage aduga ngasai gi ama 2023 da tamona ngasai tara haibado kuki ge mele ani am already resign tawgrabani ko august ki tang 3 2023 da sorry withdraw tawgrabani akoi sarkar dagi nipan ga tang haurabani hoji kuki ge akoi da support tawrisi aduna ani am tawgra KP ge aduma clear oi biro aduna ma tara haibado nipan ga tani withdraw tawgrabani aduna simale re dagi amana lan ma da kan katpa nache de tamo tawjaba honorable chief minister na tawbasing du tawi na haibani tawdaba potai tawi haigi de war on drugs ki popi gi adagi kan reserve forest ki adagi mitop khandok pagi illegal immigration detection ki si matang ji khata tawi si tawi si manipur gi afaba oibagi ni manipur gi phanaba gi damak tani society gi damak tani haibani tawruba mi du da tawi haibani tawduba mi da hairo aduga tamona hai ki da yamna manaba mi yawi government si yadraga di inthuro haibado sina tamogi oba perception ni tamogi oba view da thamini inthuro haije याद्रे मी मन याद्रे नि थुबा यारोय बाइन हाइजन निंगदिसिना मोय मरी ने याद्रे मंगा ने याद्रे ga saka kai roi maramdi majority do dum keri tawre sima aduna ama lai aduna saka in thubagi wahutta yadaba moy do resign tawro mathong na leiragadi sima ya haningi aduna yade jo haiba aduga kana mo dum loge haiba example oina kuki gemele tarado yade haidro sarkari ngasi ba resign tawdrisi thona le de tawro na sabe administration na tro mo ko demand tawrise thona le de mo resign tawto honorable chief minister biren pam da haban to resign to umta yeng ni ngam de na sini aduna chingna ma haiba ga sai tamon hai ba thabak tanam tawba sarkar di yade haiba sarkar ya dugum benefit mam phang ga haiba sarkar ya dugum office kari ha tare kana ba mam de loge haiba aduna adugum dudi taseng namak aina haijaning sini mi amagi particular gi statement am ngasi discussion tawba sida aina nungai jada basi leader oi banina irresponsible statement ni pibi ganu aduga press tak tangangning en ngang mudu sokui nungai jade maram di manipur de leiri basi issue jam sensitive oi bani manipur de tum ba chaba khangna leiri ba chief minister ga
Delhi the Panchat Chalaga Leva me and Manipur Shibakana, Ida and Dunkangani. Laning or Patagi, Sabu River, Emile Karazu Yavani. Laning or Patagi, Delhi the Chapa, Emile Yavani, other Sigum Kangasi, the Manipur Nukshiba, Manipur Kangada, leader Hibama Tongan Levity, Tadagi leader or contractor that Moigataba, Tikada Toga Kanba, the leaders of the Lavani, City Party, Amagina Tedana, Manipur can gain a caliber minister and be in a tow with Tabakarado in Panjamani, whenever minister and be in a tow with Tabaksha, Tawdiata, the political party, the Potazari. I don't know, Tawani, I don't know this will be a question, no Laxer, Makanda, in Hazening is in it. Honorable minister there, he is not the only savior, but he is the leader of the savior. Among the savior of the Manipur state, okay. Manipur Kalima Mam Sing Luching was a minister and be never. Mark Manipur Kangadaba, ni Hybrid Langani, but Manipur Kalima Mam Sing quite Makuk Tang, Saliba, a quick Luching Puri and High the honorable minister and be Luching was a Hazani. Aduna Manipur Kanba Hybrid, the Kamana Kangata Hybedu, Masagi, the Mona Tambiki road making Matangi opinion, I get the friend Kitang later. I the road made by Harakanda, the Helgia Duada, Aduna Kanina negotiate with the Latini. Negotiation yard the beginning of the situation. Negotiation yard is Chief Minister to Syndrome Sanaro Hiberneva, Cookie Kamun Hidis, Maru and Cookie Legan immigrants, and Cookie Gamelessing nice. Chief Minister Silicon, what is Sanagavan? Chief Minister Silicon, what is Sanaga to Kaino, Chief Minister later in the demand, no upon we can level. I know what's a minister over Lataragadi, Peter Posuya, the Kanbugi and Maya. I don't know. Manipur Minister Syndrome, what is Hanoi Harry Kamuda, I couldn't Manipur Minister Silu, Habi Madam Nicarino, Manipur Tugaino, one is a cookie Kamuna. Harry Kamuda, Manipur Minister Silamato, what is Hanagara, when Yaragadi, a Kusikari, upon the Mita Pizza Haran, Matagani, I don't know, Chief Minister Sinamatam Sade, BJP Manunga Lady Bob, MLA Karagi opinion, Magi, personal opinion, Oregasu, Matang Yamna Chade, Pam Pamagasu. हम पामरी मतंग हम सादे है बसे ओके ओके हम नोंगाइ जे दसरेस आई जानि केंदा मोजा अखोगी लीडर मयाम सिगी लीडर सी अखोगी चीफ मिनिस्टर नि अदुना करिगम कुकी ने डिमांड तरि सिंग छिसु महाक लौथोखरगदी अखोगी पोट सी मा लौथो है से हु नोस अतोपा मा इन हिज प्लेस लागता गे पिरक पसु है बेगे खलम बसु एरम बसु या दुना महाक लेरगदी मोगी डिमांड जी सुंफंग फंगoi दनि दुना ही इज द ngसागी लीडर ऑफ ऑल द लीडर सिवियर नि दुना महाक न मतम दा कनो तोबंग हम द तारगसु मयाम से लिटर ग चलीब पोसी अखोगी चीफ मिनिस्टर जी हुजु जी प्रेजेंट अदुगा हुजि अतोप तोंगा तोंगा वॉइस मयाम रेस्ट तोबे थोगले मयाम सिटी ओनली फॉर अखोगी चेयर से हैबे तारे फम से चक्री सिगी दमकता अखोगी मुन्नबगे हैबे तारे सिगी मचे तानब थोलकने फॉर्म से तमी अदु सुबलाना सकिनी अदु ओरगदि मतंग चादे हाबा फम गिदमक त खल्लग ngang pu orgadi matang jade ngambi gano habi fam गिदमक त खलमगदि अदु interest ओरम तारगदि मतंग चादे अदु ओरगदि ngang दबना फै हाबनि बजानि कैन ओजा कमाइन थम्बिनिङ ओजा सुरेश की वारी जे माज याम नुब पोजिशन दम लैरे कइनो मोय पार्टी मनुंगी एमएलए मिनिस्टर की गेप सिदा मा जुंगानी मंगांग बे दब खल लैरे बको अदु आइदि आइगी ऑब्जर्वेशन दी अदुम द सचरोय आइनो जे हाइग दिसे सुरेश न जे हाइग बेदा हुजि लैबा सी मिनिस्टर जे सिंधु अगदि मोगी डिमांड फंगे बे हाइब पोडम हाइबको अदु आइना छुम वाखंद लाकपय वानिदा बिरेन नतबा एन बिरेन नतबा मणिपुर बुनुंगसीबा एमएलए अमता बीजेपी की मरकता क्वालिटी लैबा हाइतारेको लैत्रब्रा हाइबसे प्रजा म्यामना सोयदना हंगनिंगंगनेबको सिमा सोमदा खनरगुमजी सी हंगमयाब क्वेश्चन नि वरमदि बिरेन नतना लैरिबा बीजेपी की एमएलए कुथरा सिगी मनुंगदा लेबा की लुचिंगबो ओइबसे मोय ओइरगदि हेता ngमरोय हाइबगी पोडम जु थोगलेबको अदना सी जु खितंग ngamda चुमथोकबो मथौ तायबा आइदि पब्लिक न लाना लौगिनेबा हाइजेगे अदना जु हाइबदा अमा हाइग्रेबो आई हाइजेगे सिंदोगदि मोय आइना हाइना येंगनबो मोयना सिंदो हाइरिसा कइगिनो चीफ मिनिस्टर ओइदि लीडर नि वरि सानबदे तुम याद्रा वरि सानरे मोयना पाम यारे अदुबा यारे आई हारि मरम जिनिदा आई ऑब्जर्वेशन दो अदुदा अदुमा थमगे मरमदि लीडर मयाम दुसु लेबाक नुसिबा क्वालिटी लेबा याव बेको अदु हायदना इन सिलो जो हायरोय सिंगनो जो हायरो आइगी अदु नते तबदो अखोय हुजिक लेरिबा गवर्नमेंट सिमना था कुनसे 20 मंथ से पब्लिक की सैटिस्फैक्शन दि थबक तौद्रे हाबसे इट इज वेरी क्लियर दिस द कनामतना येट पे यारोय मरमदि पब्लिक न मफम खुदिमक्ता नुंतीगी लावरिबनी मियोय कयाम हुजिक चाबा तुंब खंगदना अखोय साइददि खरा फै अदुगा पेरी द लेबिददि वाबा याब वारबनेबको अदु सिगी पोट से येंग कांदा लेरिबा गवर्नमेंट सी मतिक चाद्रे हारगदि लेरिबा गवर्नमेंट से लैतबने हेन फै हाबनिदा सिम नंबर 1 लेरे नंबर 2 दा इन हाइनिंग बजे हुजिक से यामना अपॉर्चुनिटी खुदोंग चाबमना हुजिक पार्लियामेंट सेशन तौरिबा पार्लियामेंट सेशन जिता मणिपुर की इशू जे पुथुओगा खनबगी ममांगदसु खनगिद्रे ममांगदा इवन नो कॉन्फिडेंस मोशन बवा थांगलगा अदमाइना फेल होगिबनी को
अदो हुजिक से पार्लियामेंट सेशन जिदा मणिपुर इशू जी पुथोगा खनब से यामना राइट टाइम ओइगनेबको अदुगा सिदैसिदा प्राइम मिनिस्टर ने जुतुमिन लेबियारो वांगांग दबा यारोयबो मरमदी मागी मसा मसु गाक्तनेबा सिदैसिदा नुपी आंगांग सोगलैबा खोलैबा जिरी बाम दबो तोक्सलैबा ममांगी मैम जो लोय पल्लगुमसेबा जिरी बाम गिजना मोस्ट बार्बरिक अदु हुजिक बर्निंग ओइरिसिना हुजिक मांगीबा आर्मी कैंटोनमेंट मनुंगदगी मी मांगरगा संगरगा थोलकपदा रेकॉर्ड लेरमदी खोलमदी हुजिक अदुक चौखलबा मतमजिदा टेक्नोलॉजी अत्यम चौखलबा अदगी इंडिया की मिलिटरी जिसु याम वांग लेवल अमदा लेरबने हुजिकसे अदुग संगीबा मिदुगु थीबो खंगदी अदुग थीरी खोली मी मयाम अमा थाजलगा का हाइबा सिगुंबा मयाम से गवर्नमेंट की स्टेट गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट अनिमक्तने इन हाइजेसे गवर्नमेंट की सिगी वर्सन मयाम से लोइ तोकपिरो ड्रामा तोकपिरो पॉलिटिक्स तोकपिरो ngasai suresh na hadan hadan panba sincerity do adu mathok tai sincerity se leina thabak tor kanda sedan hairak padusu ngamnaba adu mayok na biu ai state ki interest ta state is na first oi gadabane na khanjai bu ko aduna sigi issue je parliament yam thuna puthoga hujik discussion to bo mathok tai madu gi damak tani india block na hujik akhoi chu protest sama to je doise india block ki jantar mantar da दे पुदी फिक्स तब गमद्रे नाइन दुजो मुक एथोपगी फिबम लेबा माले मोय एखोय लीडर जिंग जे अतोप अतोप पार्टी बेम यावनिना मागी संगदबा अदे अमना परमिशन पीद्री हायबो हुजिक सेको एने लेटेस्ट पंगबदा अदुना सिगुम्बा पार्लियामेंट सेशन जिदा पुथुओगा मणिपुर की इशू जे नैनबा फै हुजिति ग्लोबल इशू ओइरेबा मणिपुर की से यूएन दा करिदा नत्रगा यूरोपियन यूनियन दा अतोपा इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म मैम दा लोइना पोचे पुथोंगनारबनिना मसी खनाउबदा काओय मरमदि मणिपुर की इशू जे इंडिया इशू देबा चौबा मणिपुर कायबे इंडिया कायदुइनेबा अदुगा अखोदी बॉर्डर लेनी अदुगी जुम मथक्ता आइना मतमदि लौरे खितंग पनिंगमना मणिपुर इज वेरी यूनिक अतोप स्टेट के खेनैबा मणिपुर ना इंडिया दा तौरिबा कंट्रीब्यूशन से स्पोर्ट्स दा आर्ट एंड कल्चर दा आई ngang सम थबजबदुनी सिदी अतोप स्टेट अमतना तौब ngमोय अखोई यामद्रिबा मिसिंगजिगा अखोइना लाइरे जैसिगा अखोई कंट्रीब्यूशन से अदुगा मते यूनिक ओय इंडिया भारत मसक ताकला इनिदना अदुना अखोई गुम स्टेट मबु नेग्लेक्ट तौरकांदा ngasi गवर्नमेंट ना थंबीबसे सेंट्रल गवर्नमेंट ना मरुइना अदुग प्राइम मिनिस्टर ना वा ngang मन की बात में हम जिबो आइना सुम मसिंग थीबदा मन की बात से था खुदिंग नत्रो कुन जुरे तो 19 जुरे मे 2023 दगी अदु मणिपुर हाइबो वाइ जे पल्लगा मणिपुर की इशू जिदा नुवाइ तब अंतनि फोंदो उदना मन ने जे थामोय हाइ वखल हाइबो नत्रो माइ वखंद फिल तौदे हाइबने ओके जा अदुना सिगी पोचिदा अते अते लोइ तोसी पार्लियामेंट खनबियु पुथोकपियु अदुगा सेंट्रल गवर्नमेंट अथुबा मतमदा इंटरवेंशन तौबियु अदुगा मणिपुर की असागी एमएलए मैम की इशू मैम दो अदुना बीजेपी की पोट ओबिरकांदा बीजेपी ना मागी डिसिप्लिन दो थमगा मदु सोल्व तौबियु आई हाइजदोइसे सेंट्रल गवर्नमेंट इमीडिएट इंटरवेंशन तौरकांदा यारिंगे थुना मणिपुर की इशू जे सोल्व तौनबा ओना व्यू आई थमसगे ओके जायम नुंगाइजे what if it happens in other part of the country atopagi country that thom tar country si atop part thom taragadi akoigi yamna sinata mongda yam action taken thuna akoigi legitimate action yam thu lokhalam ba syai duga manipur da akoigi negligence khara laiba hatar medium changma wat pasigi pena da adumak laibadu adugi potasu lairi loina akoigi handaki akoigi parliament session chu horakpada akoigi anira akoigi manipur aduga akoigi senja thumja gi mari lainana akoigi adani gi case manipur gi syawna bukhana bukhana bada bisarang na bada yada bada hade ejon tawkibagi laibu su ko yam nungai taba that is also akoigi laibak thiba hai tare duma posu lairi yam namak khanna bada pukhat bada matik akoigi chap chara ba issue hai ba tare sigi posu lairi yam nungai je ai aroi bagi kanoda oja satyajit oja closing remarks is kamai thampini akoigi karigumba problem ama cognizance recognize to ba khan ba je masi hoji khatang wat pra hai ba simai thamjage masi kai na kan akoigi hoji ki manipur issue je ministry of home affairs na people reporter yongde akoigi marina akoigi parliamentary standing committee ki mp mem yaw ba se akoigi yawde plus handaki akoigi jiri ki thokba thodok se masi thokpada union home ministry ki magi statement da kare hageda akoigi se during the last few days manipur problem lai aduga manipur kui na problem lai ha ba se masi ju recognize thodi akoina problem ama lai ba se recognition der matung khangba masu dakar oi bra ha bi thamjage ba aduga ani sub da akoina ai ahum batang thamjage ani sub da akoina dakar oi ba sina akoigi government ha ba se masina praja se ki gada bane ba respect su tawgadabani aduga nungsi su nungsi gadabani ba sige se chap mane ba praja na su government je nungsi gadabani respect tawgadabani aduga ki ba ba su de gadabani ba akoi no je hari sina ahum se khra wat pagi madugi mami khudimakta tawthorapa thabakta oi haibasima thabjage ba ahum su badang si mla da kai ki sawi bu kholi mayam se mla mayam se gi akoi na ejum khanja bada masi kari gino ha kanda mla gi hojik assembly se tha taruk ke mong da amutang pham de da ya de na amu pham basin na tabida
ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯅ 50 days at least 50 days ꯐꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯖꯦꯠ ꯁꯦꯁꯟꯗꯕꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔ ꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯦ ꯋꯤꯟꯇꯔ ꯁꯦꯁꯟꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯛꯇꯪ ꯐꯝꯃꯒ ꯇꯧꯗꯣꯏꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤ full discussion je mayam praja tana parliament adagi assembly da khanna bai se praja gi pakoloi oi ni MLA map se makoi da phungdo di praja map na sauri ba government kari khan ge ha ba se haidok pa yada ba duna thamgre aduga kari ba yam secret oi ninga ba alo tari assembly da secret meeting press yaw da official yaw da mo tang khanna ba gi room zul lei ba aduna khanna ba yada ba tak thok pa yada ga secret meeting phambiro yara ga no open session phambiro session je legislative activities ki activities kra hinga piu aduga tawbaga da thabak to tawbiu wa hane lusin jaki okay ja yam phaje akhoi gi kano taw ha ba tare huji ki assembly sida matam sang na akhoi gi pham da ba ya da ba gi natraga maming gi mamang su khara pham gi ba gi yam leire sigi tanja sa pukhat la kan da akhoi gi praja mayam na su khangning ba irang sing mari lene su lower ka da solution purok na batang chila ka da lambi ha betare adu gi poto adu khangning ni ha betare adu ka ya ba kaina public to mena thamba ya ba kaina praja gi kanu ha betare apam ba su khangna khanghan ba ya ba khanghan bi ba khanghan ba ya da ba ko gi madung gi oin ha betare policy oin thamba ya ba tu na to bi ba to bu ko gi matang chana ha betare lokhat bi ba thabak ko action lokhat ba adu ka pangthok ba ha betare pena da ba gi chang si sum hendi hen kale ha betare aduna masi phada na ba ha betare ko gi kanu to na bai changak pai mong huji am thina ma huji ko gi political huji ti lei ba scenario hai tare manipur ki lei ba sida different opinion hai rak pa sum ain to ba iran ki lotion na kan lak na ringai barak sida sigi marak sida ko lead tor ga pugi da ba ko gi representative hai betare different opinion me am lak pa sim praja sing te am lai bak thi ben hai betare aduna masi mak su akoi gi manungi oba ngasai gi akoi gi oja citizen ju thambi ki internet democracy si wat pa si manungi sip taw si shop to bi ra kan da hai betare ta seng na mang hai ra ga di yam nambak chief minister se akoi gi true leader oibo oidaba adu da se tongan lon thangmur kan huji manipur gi leiri irang si makta de huji ha betare yam namak aseng ba ha betare akoi gi yam na mating de na thaw pang thok pangam ba manipur bu shape tong na ba yam nungsi ba du mama lebak ba hai tare aduna khare strong oiba du ba aseng ba luching ba amakaki daka leiba du makti leiri ha besi haiman ba thok traba from with this nose ngasi gi akoi gi dialogue program si matang asida losinjare program asibo hawbodai loi phopo saruk yabi dona pungphan bebe damakta ikai khumna jariba panelist ahuma ojani ken oja SATYAJIT amadi dasures notice window tv gi mekai degi han thakat phongdokche ngasi gi onedi koi gi program si matang ase loijare hayeng su pungpham se bakar sung soi dana lamda masire thoi ba tongan ba thodok wathok sing gi matang da khana ne na bi tanja do notice window dialogue ki forum na puduna lakje ge mi yam sung soi sodan meeting tabiyo puno pomo ka hana khurumjare